daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrdesse ja silmadesse on jõudnud teine tase sen levele. Iga nädalane podcast, mina olen Sten, minuga mikrofon ümber nagu ikka Ragnar. Tšau. Ja Allan. Tere. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 335. Meil on teile väga head uudised. Väga head uudised. Väga head uudised. Nii videovaatajale kui ka audiokuulaja. Videovaataja võibolla aimub, millest ma räägin. Audiokuulaja kohe saab aru. Meil on uus liige liitunud Peeter. Saatega. Peeter. Tere Peeter. Peeter. Kui te täna tunnete, et me oleme elevil, siis me oleme uue pulli üle elevil ja uute mikrofonide üle ka. Ma veel seedi on seda uut informatsiooni. Ei saa seedi. Ära seedi. Seedi, jah. Mis te nimi oli? Peeter, jah. Mis te perga nimi on? Mis sugu pult. Osa? Peeter Pult. Peeter Eeter. Ja kõik. Jätke meile kommentaare, kuidas saade kõlab uute mikrite ja värkidega. Aga eelmise saate ajal ei olnud veel uusi mikreidega uut pulti, seega ükski kommentaar seda ei kajasta. Küll aga räägite teistest asjadest. Discordis Hirundo kirjutas, Humble Bundle pakis tuleb jah kaasa tavaline kontroll. Segadus tekitab see, et Steamis kontrolli lehe haldajad on mängu nimeks ja bildiks valinud Control Ultimate Edition, seega sama nimi kuvatakse igal pool selle mänguga seoses. Humble Bundle pakkus võimalust 6 euri eest Ultimate peale uuendada. Tegin seda. See, kui see nagu päriselt on, siis see on siuke... See on pettus. See on tõsine skämm. See on tõeline pettus, jah. Kas Steam skämmib meid? Järjekordne Humble Bundle. Järjekordne pealkiri on valmis. Sensatsiooniline pealkiri. Aga lisaks kirjutas veel, et soovitan alguses ilma lisadeta alustada, sest siis ei teki liikset kiusatust. Lisadega tuleb kaasa valik menüü, surematus ja muu selline häkid peale lülitada ja saad lihtsalt läbi jalutada. Okei, nii tohi küll mängu mängida. Saladuskatel ma võin öelda, et ma saan varsti proovida ka seda järgmise generatsiooni varianti. Kuna Euronixis oli see soodus müügis, siis ma otsustasin, et ma võtan Xboxile selle Next Gen asja ära, sellepärast, et ju DLC-de ostmisega sa seda upgrade ei saa, et sa pead uue mängu ostma. Õigus. Aga mäng on hea ja ma usun, et ma ei pettu selles. Ma arvan ka. Okei, oota, millal see upgrade üldse tuli nüüd? See tuli aasta tagasi. Kevadel? Kevadel. Terve aastal, et saada seda. Ei, no... Miks ma pean, kui ma olen ostnud kontrolli 70 euro eest ja siis tuleb next gen nii-öelda variant, mille eest tahetakse uuesti 70 euri saada, miks ma peaks seda 70 euroga ostma, kui ma sain ta praegu 19 euroga? Sest me elame kapitalistlikku ühiskonnas? Ei. Sest me elame ühiskonnas? Ma siiski jätkuvalt vaatan hinnasilt iga mängudel. Jah, ei, see on küll tõsi. Isegi filmide tuleb vaadata. No PS5 versioon jõudis 2021 veebruar. Ma eeldan, et siis see upgrade oli ka umbes samas aknas. No ma ütleks, et see on siis alla aasta on, mis ta on siis 7 kuuga, on põhimõtteliselt hind kukkunud päris hästi. Samas aasta on kohe läbi, jõulusoodukad on tulemas. No seda ka jah. Ei saagi kuuse alla panna kontrolli. No täpselt, äkki jõuluvana toob sulle. Äkki toob veel ühe? Jah. No las ta toob. Saab kohe maha mida lihtsalt. Ei, no siis ma saan kellelegi teisele selle edasi kinkida. Raha eest. No näiteks. Miks mitte? Kabala Kõnts kirjutas Discordis, kuidas saab Alar Karis Aleksandri VP-ks võtta pärast sellist saadet. Olge mausud, Sten Tampis sulgudes mugis selle võimaluse mutta. Mis mõttes ma ei saanud? Ma saan sellest küsimusest aru. Sa ei kuulanud eelmist saadet? Ei. No võt. Okay. Siis sa teaksid. Kes teab, see teab. Palun valgustage ja selgitage mulle konteksti kahe sõnaga. Kahe sõnaga? Okei, kahe lausega. Aleksander ja meie peagi uus president on viibinud ühes ruumis. Ja siis neil on nagu connection olemas selle taustal, aga Kabala Kõnts vihjab sellele, et eelmine episood võis olla, kas just seda mõttes, et võis olla veits selline risk-he? Eelmises saates Aleksander rääkis siis midagi kõlvatud, midagi valguskartud või midagi sellist. Ei, me lihtsalt mõtlesime välja uue podcasti ja siis selle podcasti pealkiri on vulgaarne. Aha. Just. Ja selle sisu meeld on kõiki teeduste kohaselt on
sisu ei ole oluline, lihtsalt pealkiri on. Okei, okay, jälle see sensatsiooniline, et nimetad midagi, midagi vulgaarseks, aga sisu on mingi PG-13. milline skäm, nagu sellise sisu, sellise pealkirjaga podcasti siis mitte ühtki. Mingi muusika podcast tegelikult. Yeah. Või noh, ma ei, samast, noh, tussisööjad, eks? Jah. Yeah. Ja sealt see nimi tuligi. Jep, et nagu ma ei ole seda podcasti kunagi kuulanud, välja arvatud ühte saadet, kus nad väikisid sellest. ma ei ole kunagi kuulanud tussisööjad, aga ma eeldan, et nad söövad tussi. Ja see ongi see, et kas nad räägivad siis tussisöömisest ka või? No sellest ka või ikka, ma eeldan. Ma olen teatud episoodi kuulanud, siis nad on rääkinud porno vaatamisest ja mingist muust värgist. Mina kuulasin ühte saadet, nii? Ma kunagi üritasin esimest saadet kuulata ja ma ei suutnud, ma pain vist peale ja 15 minutit pain kinni. Need algused, okei, okay, ühe saate põhjal algused tunduvad hästi omapäraselt pikad. Ja võikad. Ja üks saade algas sellega, kuidas nad rääkisid, et miks on need kraanikausid nii kõrgel, nagu nad on. Mm-hmm. Ja sellest me oleme ka rääkinud. Ja mehed saaksid oma munepeste seal. Mm-hmm. Mm-hmm. Nagu Jürgen Ligi. Ja täpselt. Ja nagu enamus poliitikat tuleb välja. Aga kusjuures mingi uudise silma, et härra Priit Toobal soovib tagasi tulla. Yeah, boy! Tagasi tulla kust? Saunast. Saunast. Üh. Ta on ennast puhtaks pesnud. Lõpuks ometi. Poliitilised need räpasused on maha pesnud. Üks oli Priit Toobal, kes see vendale, kes seda näitas Riigikogus? See oli, kas mitte need Helme? Need olid ekrepoisid ju. Ruben Kaalep ja Helme. Jaa, ma nägin seda vendu pussis. Elu sees kedagi nii pohmas näega olnud kui see. Aga ta on ihmiselt kogu aeg tahmas. Tal oli pintsaks sellest, ta paisis silma nagu, sest tal oli teissugune riietus. Kopli parm. Ei, viisakas kopjapõrm. Nagu päris korralik pinsak, aga lihtsalt nägu oli nii punniline, higistas mingi täiesti punane ka veel. Ma küsiks, et Ragnar, kas sa oled äkki ka kunagi pohmas olnud, et kui see oli ikka tõeline tuumapohm meil on, siis sa higistad ikka päris korralik. Siis ei aita bussiga sõitma. Siis ei aita ükski ülikond päästa su üldist ilmet. Just tema arvas, et see päästab. Me kõik oleme vigu teinud. Aga see näitab jälle seda, et olgugi, et ta on seal ekres, siis tal ei ole mingit uhket auto, mis tal järele tuleb võita, peab ikkagi ühistransporti kasutama. Mm-hmm. Ei, see on rahvamees, jah, täpselt rahvamees, sõidab rahvas ees. Ma seda ka ei kannud midagi. No, obviously, seal oli mingi paar nädalat tagasi uudis, kuidas ta käis kuredi genialistide klubis või mis iganes ja siis keeldus seda vaktsiinipassi näitamist ja midagi siukest. Kuigi teal oli see kaasas, jah? Ei, ma ei tea, ma ei usu, et ta teinud on. See on eriti nagu loll, kui sa, nagu sul on kaasas, aga sa ei näita. See on, jah, see on mingi väga huvitav level juba. Mingit statement või mis iganes. Performance. Mm-hmm. See on performance tõesti. Täielik performance. Just. Yeah. Aga tulles tagasi Kabala Kõntsa kommentaari juurde, siis paar saadet tagasi ju Toomas ka rääkis, kuidas tõenäoliselt oleme siin saates rääkinud nii mõndagi, mis siis nulliks ära meie võimalused poliitikasse siseneda. Mina tean väga konkreetselt, mis saade on see, mis nullib ära minu võimalus. See lapstöö ju... Yeah. ja see pilt, mis sa sealt kokku tegid. Kui see aastatega võib asi muutuda, et mõned aastat hiljem hakkad vaatama, kurat oli vaja siis. Yeah. Isegi mitte saad juttu rääkida, aga see pilt. Yeah. Et tänapäeval umbes see, kui see pilt nagu hakkaks levima, kui mul oleks Twitter, kas see on see, kui see Ragnar Führeri lõivastus on okei. Okay, ma arvan, et ma mõtlesin korra selle peale, sellepärast, et no, personaalne näide oli see, et ma mingi paar aastat tagasi mõtlesin ka, et pohku nagu enn sõnavate, see on nagu olemas sõnastikus on ja see on nagu neutraalsel tasemel ja pluss nagu on see uskumus, et kui seda hästi palju kasutatakse, siis kaab nagu see nii-öelda see jõud ära seal tagant on ja. Aga siis ma sain aru, et nagu see on meie jaoks täiesti kasutusena, et nagu meil ei ole vaja seda enda igapäeva kasutusse on ja. Aga teisalt Eestis on täiesti olematu canceldamine tegelikult.
me oleme jätkuvalt siin. Vaadates... Mõtle kõrdi Igor Mang, vaata, seal on mingi aastaid topid käsimasinasse, siis on mingi suur sõike pealtnägija expose. Natukene on nagu alguses on maaleht ütleb, et kule Igor, me ei taha su horoskoopi ja siis järgmisel aastal. Okei, Igor, tule anname Igor horoskoopi tagasi. Said oma karistuse, said aasta aega ilma horoskoopi. Isegi see Estonia teatri juht ja kõik see, et ja, ja. Midagi et see on nagu, see on täiesti mõtetud. Venno Loosaar ja tegelikult midagi juhtunud. No, Venno vist ju ikkagi läks trellida taha. Läks ikka, no see on mingi eluurimis... No süüdi ta igastas mõistet. Jah, süüdi mõisteti küll, jah. No jah, aga ta ju alles oli seal esikal. Krati esikal käis küll niimoodi nagu... Kus kohas? Krati esikal. Kuna ta mängib Kratis ka. Okei. Rääkides Kratist, siis lugege veebist mu... Krati. Intekat Rasmus Verimooga. Ah, Merim on tore. Jah. Tore on hea jutt. Rääksime tulnukast. Hästi lahe jutt oli. Oota, loeme... Aga ja. Tuublis ei olegi intervjuud, kui video kui... Ei ole video kui, see läks lehte. Ma olen natuke pettunud, aga samas jah, lugemisarjumus on ka tore. Vahel ikka tasub vaata, muidu unustad ära. Võiks pealkirjades kaugemale ka lugeda. Jah, see on ka üks harjumus, mis vajab. Harjumaa, kuhus tunnitses Venna Loosaare tänava märtsis süüdi, bla bla bla. See, et see on ju liikkaristusena mõisteti Loosaarele 5 aastat vangistust tingimisi 5 aastase katseaega. Eks siis see tähendab seda, et 5 aastat oled nagu on thin nice ja siis kui sa eksid millegi vastu, siis lähed nagu... Eks siis ta reaalselt ei istu kinni. No jah, aga karjäär ikkagi keerati tal suht sinna samasesse. Mis karjäär? Millega ta tegeles? No kas ta mitte mingi kuskil nukuteatris või seal ei olnud? Just oli, jah. Ah, no keegi kuskil ikka üles korjub. No jah. Kutsutakse personaalselt... mingi Paide Toiva kutsub, et Venno, sa oled, mina usun sind, sa oled tore mees, tule tee mu 10-aastasele pojale sünnipäevapuhul teatrit. Ma arvan, et see on... Otto Triinu. See on kohe kantsel. No õnneks Venno ei saa seda Robert Sarve enam kasutada, et meid kohtusse kaevata laimu ees, sest me räägime faktidest. Sest ta on süüdimõistetud. Süüdimõistetud pedofiil. Selles raames võime nagu rääkida. Aga... Ära seda pealkirjaks pane. Miski tõmmab tähelepanu siis selle saate pealkirja. Vist ära, teine tase 335, Venno Loosaar on süüdimõistetud pedofiil. Kurat. No, ei, see on liiga Steam on skämmer. Steam on skämmer. Steam skämmib meid. Jah, täpselt. Aga küsimus, kas te tahate riigikokku minna ka? Ma olen mõelnud selle peale, et kui ma läheksin poliitikas, siis ma teeksin sellise kampaania, et vali mind sellepärast, et mina ei aja sulle paska. Ma tahaks riigikogus minna ainult sellepärast, et head palka teenida. Mul ei ole pohkumise arve. Aga siis me saame enda verbaalselt rääsaga jätkata ja saame kuulajate sitase kõrva oppida. Kui sa tahad teada, mille eest ma seisan, siis kuulajate teise taseme podcasti. Poliitiline platform lihtsalt. No valimised on tulemas, jah. Mida, et ma kuskil nimekärjas oleks kirjas? Vali mind, number 669. Te, kuidas aru saab, et valimised on tulemas? Kandidaat number 420. Kui Tallinn linna valitsus otsustab sulle kõik tänavad mingi punase jamaga üle katta ja siis ütlevad, et mul kaeti musta juraga. Jah, mustaga? See sama mingi hotfix, mingi liiva ja plastikusegu või? Ma ei tea, see ühesõnaga kalamajas käivad teeremondid ja siis tõmmati lihtsalt kild ja tõrv. Aga nagu, kus mina olen loll, et ma ei saa aru sellest, et nagu, kus nad valesti seda ei tee või? Jah, muidugi teevad. Nad lihtsalt tõmbavad kõnnitee peale, millel on kõnnitee ääret. Kuidas ükski ratu sinna peale saab? See ei ole isegi ratte tee, see lihtsalt paned sinna. Ja siis tõstad enda ratte ümber. Ja sa vähendad bussiteed ja sõiduteed sellega, millega arvelt, aga autojuhid hakkavad ikka rattele selga sõitma. Ja seal see kuridi Kristiine kõrval on ju vaata see uue maailma kõrval on vaata see täna, mis seal jookseb. Seal on ka need ratte teed on ju. Ja siis seal keskel on need kuridi saared, siis sõidad, auto sõidab täpselt seal ratte pealt. Kes see julgeb sõita seal? Ma olen sõitnud, ma suht tihti sõidan. Tehnika, ütleme, et paaril korral on küll niimoodi, et lööd risti ette endale peale, siis Father Son, House of Gucci. Just. Need on jumala veidrad teed, need uued ratteed, kõrdi jumala sita kattega ja pool värvi on maas. Ma saan aru, et neil on nagu plaan nagu päriselt seda asja teha nagu korralikult ja loogiliselt, aga nad kiirustasid sellega, et visuaalselt silma paista valimiste. Ragnar Aeg tiksub, sest Euroopa see rattasõbralik tiitel on ikka vaja kätte saada.
me oleme tõuksi sõbralik. Jah. Tegelikult ei ole ka seda. Jah. Mitte midagi ei ole, me ei ole üldse sõbralik. Tead, mis me oleme me? No. Videomängu podcast. Me oleme videomängu mainis. Sellest saate kohe rääkida. Jah. Noh, tegelikult, jah, põhimõtteliselt küll. Jah, ühesõnaga, ma teen otsa lahti. Jätke kommentaari ka tänase saate all, ma juba ütlesin, mis teemal võite jätta. Podcast atlevel1.ee, Facebook, SoundCloud, veel viimast korda. Millal meil see tuleb, et pange meile like, pange subscribe ja mis seal tavaliselt veel YouTube'i videod on. Discordis ja igal, YouTube'is. YouTube'is ja liituge OnlyFansiga. Liituge join nupp on ja sellest me räägime kohe. Ühe sõnaga, räägime videomängudest ja üks videomäng, millest ma tahtsin rääkida on Assassin's Creed Valhalla. No nii! Küta! Mul on selle kohta nii mõndagi öelda. Lase tulla. Ma üks päev ütlesin, et lase enda viha valla. Kirjutasin alla nii, et Assassin's Creed Valhalla võib minna kohtadesse, kuhu päike ei paista. Pariisi alla sinna katakomidesse. Jah, täpselt sinna. Keldrisse lihtsalt. Yeah. Ja siis põhjus, miks, Aldan küsis, miks ma seda mängima haksin, põhjus on lihtne, ma lugesin hiljuti Vinland Saga mangat. Mm-hmm. Ja see on viikingi teemane, see on hästi lahe. Soovitan kõigil lugeda. Saates mainitud Vinland Saga. Aga ja siis tuli nagu selline tunne peale, et tahaks mingit viikingi teemalist asja veel rohkem kogeda. Uh-huh. Ja kuna ma juba mängisin Ghost of Tsushimat, siis oli nagu sealt oli see tunne, et ma tahan mängida mingit avatud maailmaga jampsi. Okay. Mitte, et Tsushima oleks nagu jamps, aga lihtsalt uh-huh. nagu lihtsalt generic kraami. Uh-huh. Selline, et käid seal avatud maailmas ringi ja annad inimestele mõlli ja kogud mingit täiesti mõtetud rääsa. Ja nagu olin nagu sellises punktis mm-hmm. enda elus tol hetkel paar päeva tagasi. aga siis ma installisin Assassin's Creed Valhalla. Mõtlesin, et meenutan seda Series X-i upgrade igavalt, et mingi hetk ma vist proovisin seda, aga siis ma ei viitsin seda mängida väga, seda mängu. Sa proovisid, minu mõelest sa One X-i peal alustasid seda. Ja korraks vist panin Series X-i peale, ma ei ole päris kindel. Ühesõnaga, nüüd on nagu kindlaks tehtud, et see on ära nähtud. Uh-huh. Ja siis installisin, panin ta tööle, tuli meelde, et ma olin mingi boss fighti peal, esimene boss fight, see mis iganes Leonhard või Lefka või mis iganes ta nimi oli, midagi L-E-ga. Pofka. Suure mõõgaga tüüpe. Siis see oli ilgelt tüütu. Siis tuli meelde. See tuli seal kuskil selles kuradi fight pitis või selles. Kuskil mingi aed on ja teisel pool on mingi järv ja siis mingi ranna peal kaklete. Ja see mulle üldse ei meeldinud, sellepärast, et mul oli nagu selline tunnetus sees, et tavai, ma lähen kohe nagu sinna avatud maailma on ju. Tuli välja, et ma ei saa minna, sellepärast, et mu viimane seiv oli seal kakluses. See kaklus mulle juba eelmine kord ei meeldinud, sellepärast, et see tüüp on mingi ilgelt nõtke ja nagu need löögid, mis ta teeb, nagu neid projekteeritakse kuidagi veidralt, et sul on nagu need blokitavad asjad on selline oransi kumaga ja siis mitte blokitavad on punase kumaga, aga need nagu sulanduvad üksteise sisse ära, et on nagu raskane aru saada. Selle tüübi vastu aitas üks asi. No. Päris hea rohi oli, kui sul on vibu, siis lihtsalt lase kohke. Ma jõudsin lõpuks sinna. Esiteks, esmalt oli see teema, et panin uuesti mängu käima. Uh-huh. Mõtlesin, fuck, see on due to fight, aga heakene küll ma proovin, äkki ma nüüd saan sellest läbi. Proovisin mitu korda, nagu mul siuke kannatust oli suhteliselt vähe selle peale, eriti viskas koppa ette see, et ta nagu ilgelt, nagu hästi palju hüppas ringi, mis nagu üldse ei sobi selle temaatika, kui kokku venad on mingi kuredi suure varu. Viiking, sa peaksid jooksma lihtsalt otse peale. Jah, sa oled mingi raskes varustuses ja kuredi, sul on mingi kuredi meetrine mõõk ja siis sa hüppad ringi seal, nagu ma ei tea, mingi akrobat. Proovisin mitu korda fightis, mõtlesin fuck it, nagu ma ei viitsi siin passis, et paneme selle raskusastme alla. Pohku, ma panen easy peale. Ma ei ole nagu mitte kellelegi võlgu, et ma ei tee mingit kajastus on nagu tehtud ja värgid, et ma on nagu näidanud. Ma ei tea, mis jama sellega oli. Raskusastet ei saanud muuta. Proovisin nagu mitu korda ja siis ütleb, et you cannot change so difficult during this activities. Mõtlesin, mis kuradi activities on. Ja siis nagu vandusin selle, siis proovisin uuesti seda boss fightis, mõtlesin, et okei, et äkki ma lähen siit minema.
äkki saan nagu selles boss fightil, et äkki mingi boss fighti probleem, et ma ei saa boss fighti ajal muuta, aga samas nagu võibolla saan seda teha nagu mingi uuridi avatud maailma seksiooni peal, pani mingi varasema save'i, ei saanud seal ka teha seda. Siis mõtlesin, et kredi nagu, et kas tänapäevastes mängudes ei peaks olema niimoodi, et saad nagu laksust muuta ükskõik mille ajal. Peaks mitte küll. Kõigis. No mitte küll, aga Valhallas saab. Valhallas peaks saama, jah. Pärast selgus, et ma ei tea, see oli mingi uuenduse probleem. Sellepärast, et kui me eile uuesti proovisin, noh, ma olin siis juba pikalt ära mänginud sealt selle koha, siis sai. Okay. Aga tegin selle kuridi bossi kaklus ära lõpuks, möllasin seal uutes alades ringi, jõudsin sinna kuridi seksiooni, kus on see mingi naine vallutab enda linna taga, siis tal on mingi kolm siseringi tüüpi, kellest üks on nagu reetur, siis pead välja selgitama, kes on reetur, see oli päris huvitav missioon. See kõik missioonid ühesugused, kõik, alati kuskil oli reetur, mul üldse ei meenu, millest sa nagu räägid praegu. Ühesõnaga vahet ei ole, mingi kollane värv oli ja siis mingi tunnel, mis viis täpselt linna keskele see teema. Ühesõnaga see tundus, tolle hetkel tundus nagu päris põnev, ainu. Siis tegin need missioonid ära ja pikalt mängisin. Ühel hetkel mõtlesin, et okei, aitab küll, ma ei viitsi rohkem. Saveiks. Siis konsooli ei pikalt save'i, ma mõtlesin, heakene küll, ma pean kinni poogen, et no, mingi automat save on ikka, ainu. Järgmisel korral teen mängu lahti, ei ole. Mingi... See ei veegi jälle pool aastat. Ma tegin selle kiiret läbi selle uuesti, ma nüüd surusin ennast sellest seksioonist läbi, et ma lasin kõik dialoogid läbi ja jooksin nendest kõridi missioonidest enam vähem nagu sirgjooniliselt läbi, et seal oli see mingi peatüüp, kelle pead ära tapma, et lihtsalt läksin lõpus sinna kõridi tema tuppa kohe ja esimese asjana tõrkid läbi ja siis tõmbad mineku. Aga holy fuck, nagu see mäng on ikka nii kuradi ma tüüt, et nagu ma mõtlesin, et ma tahaks nagu sulle uue võimalus anda, nagu mitte ühelgi hetkel ei taheta seda nagu soodustada, isegi siis kui see nagu töötab, see nagu kõlab halb, kõik need häälnäitlemised on niivõrd kuradi amatöörlikud. Põhitegelast on nagu ikkagi hea. No, aga kuna sa suhted niivõrd paljude tegelastega, ja. Siis ta ei ole üldpildis. Põhitegelased on ka selleks, et kuradi igavad, lihtsalt ma ei suuda nagu see... Eivor isal lahe. Eivor on ka juba kuradi koppa ette visanud. Mul on mees. Okei, okay, mul on nais. Ma ei tea, mis see naine on, aga see mees on küll nagu mingi selleks kuradi... Sa tea, mis on naine või? No, naine on... Äppu äälega. Ja siis kõik need kaugelt vaata, et oi, plää, ilus mäng, lähed lähedale, kuredi fucking istud poole nisti mingi tooli sisse ja kuredi näed, kuidas kollase värvilaigud on maas, lähed lähedale. Oh, ei, see hõljub õhus. Seda on palju. Nagu fuck off. On tõesti palju. Ja see on ka fuck Assassin's Creed Valhalla, täiesti perses mäng. No see on, ma ei väsi ennast kordama, see on Ubisofti massproduktsioon. See on ikka röve massproduktsioon. How the aastast, fuck nagu. Aastast aastasse. Jopp Antonio. Midagi nagu muutunud vahepeal ei ole, et lihtsalt setting on muutunud ja... Ei, mulle see setting Valhalla puhul väga meeldis ja noh, selle maa nagu ma mängisin, ta meeldis mulle, aga pigem ongi see, et kui sa nagu mõtled seda, et põhimõtteliselt kui kaua see põhiosa kestis seal mingi 70-80 tundi? Jaa, 70 midagi, mitte. Mina tegin 72 tundi põhimängu. Et no okei, okay, et kui sa nagu nühid ainult seda nagu põhilugu ja see põhilugu on ka praktiliselt missioonist missiooni on suht sama. How long to beat main story? 57. No, ja seda saab lühemalt ka teha, mina tegin kõrval tegelusi ka. Ikkagi natukene palju ja veits nüri on see. Aga beat by beat on jah, selles mõttes kõik missioonid on ühesugused, kõik piirkonnad on ühesugused. Sul on mingi inimene, kellel on mingi probleem, keegi on reetur, sa jälitad kedagi, teed midagi, võitled mingi inimese olendiga, mis iganes. Ja kõik see kordub ja kordub ja kordub, lihtsalt uus koht näed, sa tunned ennast just kui teist moodi, aga see kaab nagu kahe sekundi kärgu, kus sa seda tegelikult tegema. Ja siis kaardi lahti teed nagu kõik need missioonid, noh, sellel esimesel õhtul vaata, kui ma mängisin seda, mis ära kõdus. Ja siis teed kõik need missioonid ära, mõtled, fuck, nagu päris palju sai tehtud, teed selle kaardi lahti vaata, fuck, mitte midagi ei ole saadud tehtud, mul on mingi kuridi 7 ala veel avastamata ja need on mingi kuridi lahmakad. Selles suhtes ma võin öelda, et isegi Final Fantasy 14 ei teki seda tunnet, et sa ei oleks nagu midagi ära teinud, et seal on ka seda staffi on üli palju, aga sul ei ole mitte kordagi nagu seda tunnet, et sa peaks neid tegema või see on nagu kohustuslik kuidagi või see ongi see, et sul põhimõtteliselt on see, et kui seda tahad lihtsalt lisakieeri saada, et siis tee nagu neid kõrval asju ka kui mingit raha või mis iganes. Ja kasutajaliides on ka rõve.
Valhallas. Seal on nagu defaultis on seal nii palju rämpsu ekraani peal esiteks, siis teiseks kõik on nii suur, et sa pead kõike nagu seda käsitse ära hakkama muutma. See on üldse ei mäleta, mis seal oli. Minimap, siis on need neli võimet. No, mõlemal pool on neli võimet. Ah, jah. Midagi veel. Aga siis on Valhalla. Mina seda Pariisi expansioni pole mänginud. Oota, sina mängisid seda druidid oma või? Jah, ma pole siia meil lõpetanud seda. Sest ma siis, et... Aga viitsin... plaanid? Tarvidus pole, ma peaksin Ubisoft selle Connect või mis iganes. Nope. Sest no, mis mind seal ees ootab? Mitte midagi. Pariisi omas ma saan nüüd mingi uue ratsuga ringi põrutada, kes on mingi... Praegu ma lasen ringi hundiga. Ja siis Pariisi omas pidi olema mingi suur kass või... Ühesõnaga, oota, Assassin's Creed Valhalla. See on hea, et meil see asi nüüd on vahel. Kas sul on ritsikate heli ka selle? Saab panna muus on. Keegi teeb halba nalli või midagi. Järgmiseks saab, kas võiks panna. Oota, ritsikat, kas... Ah, jah. Jah, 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 on olemas. Väga hea. Leitud. Aga Sten, tegelikult ma tahaks sinu muljeid kuulda Psychonauts 2 kohta. Tore oli. Tore. Tore on. Ja mulle meeldib, mulle Psychonautsi stiil jõhkralt meeldib. Siuke hästi psühedeelne on ta. Ta on hästi selline, jah, siuke fucking mental, ütleme, olge mausad. Mäletan, ma esimese trailerit nägin kunagi, see oli ka mingi esimese Xboxi aegadel ja isegi siis, kui nagu kõik, hästi paljud mängud tollel ajal tundusid sellised jaburad, ala mingi Blinks the Time Sweeper ja Oddworld, mis ta on kuridi Munchies Odyssey või mis iganes, ja siuksed asjad, ja siis nagu Psychonauts ikkagi kuridi keeras juba seal seda nagu selle traileriga keeras seda võlli päris korralikult üle, et see nagu nägi nii haige välja. Selles suhtes, et mul vist eelmises saates öelnud, aga see maailm veidi meenutab seda või üldse see kogu see mäng on siuke, et nagu sa oleks ise, ma ei tea, mingid aineid tarbinud või see nagu, no selles suhtes see mängu loo ja see on kindlasti mingid aineid tarbinud, sest kaine mõistusega siukest mängu sul nagu väga ei tule. Aga ei, ma ise veidi olen ka seda tegelikult edasi mänginud, ma küll sinna tokki kirja ei panda, aga eile õhtul veidi mängisin edasi ja see on ikka väga, väga lõbus mäng. Ei, mulle ka meeldab, et see stiil on hästi lahe. Kontroll võiks natukene täpsem olla, et nagu ma ei ütleks, et ta mingi vist eelmisel korral üks parimatest platformeritest ever, et nii kaugel ei läheks, et hästi, et on nagu tunduvalt parema tunnetusega mänge, aga samast ei ole ka nagu kohutav. Ta on nagu täiesti nagu siuke adekvaatne. Osad need võimed nendega möllamine läheb natukene tüütuks, et seal on nagu vaata neli nuppu, kus sa saad neid hoida. Ja siis sa pead pidevalt vahetama. Pead vahetama neid, et see on nagu veits juba tüütu asi. Mis ma tegelikult tähele on pannud edasi mängides, et hästi palju on tekstuuri sisse laadimisi. Ja, siis, kui sul on vaheklipid, siis ongi see, et rääs vahepeal reaalselt ongi siuke udun plönn ja siis ta hakkab nagu tekstuurid hakkad sisse laadima, et see on natuke siuke turn off, aga muidu ta on mulle väga meeldib ja ma selles suhtes ma ei pushi seda mängu, et nüüd panen kohe lõpuni välja, et ma niimoodi aegalt nokin seda ja siis, aga ma tahaks esimest osa ka mängida. Tundub siuke hea seeri. Jah, ei, ta on nagu väga omapärane, et ma arvan, et seda tasub mängida kindlasti, et see on selline lustakas. Lugu on selline selline hea lihtsakoeline. Lugu on? Sa oled Psychonautide agentuuri intern ja siis sa pead erinevaid... Sa tahad saada... Müsteeriumid lahendama. Jah, et sa tahad saada selleks nii-öelda ka agendiks siis. Jah, et sa esimeses osas sa pääsid mingi agendi ära. Ja nüüd teises osas pead nagu välja selgitama, et kes on agentuuris, on mingi nuhk ja nagu kes aitas sellele esimese osa nii-öelda kurja meile kaasa. Kes olid kaasuse? Selle maailma mingite spioonide agentuur või? No praktiliselt küll, jah. Ta on siuke väga... Spirituaale agendid. Jah, et ta on siuke väga 70-ndate siuke spioonika tunnetusega. Et see kõik see muusika, kõik see nagu stiil ise, need tegelased on ka vana turtlenekkidega on seal riietatud. Turtlenecks.
Oota, aga millal esimene sa välja tuli? 2003 äkki või? Kuskil 2000 alguses, jah. Ja vahepeal pole ühtiga. Ei, ei. Ei. See on tegelikult lisa spin-off. Oli, PlayStation VR-i peal oli. Ei, aga mingi ei, lisa, on... lisapakk oli ka esimesel osal. Minu mõelest ei ole. Minu mõelest oli ikkagi see PSVR-i oma. Mingi asi oli ala peal kirjaga something. Mm-hmm. No, aga, siis... see, aga see ei olnud ainult VR-il minu mõelest. On Psychonauts, on yeah. Psychonauts 2 ja Psychonauts in the Rhombus of Ruin. Jah, yeah, see Rhombus of Ruin. Kas see on ainult VR-il? Minu mõelest peaks olema. Vaata järele. Sest ma ei mäletaks, et see oleks kuskil mõeldud. Vaatame kohe. Tülli minge. Ah, ei, nüüd tõmmat, no. Me se, First person fakta. Virtual reality adventure. Okei. Okay. See on PSVR-il ja siis Vive'il ja Riftil. Mm-hmm. Vot. Ja siis... See peaks, teine osa on siis otsene järg. Mm-hmm. Esimesena. Mõlemal. Minu mõelest peaks olema. Esimes osaga kuris. Seal on, teise osa alguses on mingi selline kokkuvõtta video. Mm-hmm. Et see ei ole nagu nii oluline. Ta on arvutel ka. Jah. Ja. Kõigi platu. Tuli no, peale ei, Switchi. Ei, okay. PlayStationil ole. On, PlayStationil on ka. Ei saa olla. Miks ei saa? Sest see mäng ju kuulutati enne välja, kui studio ära astati. Ah, see on see esialgsete lepingute põhjal tuleb välja siis. Mina olen kuskil PS5 koopia, ja, mul on täiesti silma jäänud. Vaatavad. Sest tal on mingit Deathloopi teema võimselt. PS4 peal on, viiel ei ole. Okei. Okay. No põhimõtteliselt mingigi susakas. No, sellepärast ma ei teadnud. Mingis mõttes ta on PS5 peal kas. No jah, jah ka, kaudselt on. Heakene küll, aga jah, tore mäng. Mhm. Lihtsalt, et mitte ideaalne. No jah, ükski mäng ei ole ideaalne. Mm-hmm. Võt, need oli minu mängud. Oligi kõik. Selge kõik, jah. Mm. Me ei viitsi nagu Ghost of Tsushima on lihtsalt... Ja, no jah, sa rääksid. See on põhimõtteliselt sama, mis Assassin's Creed Valhalla lihtsalt parem. Kiirelt mainin ära, et ma vahepeal tegelikult proovisin selle Tales of Arise demo ära. See on siis Bandai Namco uus anime RPG ja mulle ta täitsa meeldis. Kahjuks see demo oli nagu üsna lühike, aga ta andis väga hästi selle nii-öelda edasi, mis see mäng endast hakkab kujutama, et ongi üsnagi lihtsakoelise võitlusmehaanikaga rollikas. Mm-hmm. Et no, ülesehitus on täpselt samasugune nagu iga klassikaline Jaapani RPG, palju kolle leveldad ennast ja nii edasi. Aga seal ongi see, et need karakterid on kuidagi hästi lahedad, et see siuke meeskonna sisene aasimine käib seal päris korralikult ja siuke täitsa nagu muhe on, et mul tekitas isu küll, et tahaks seda täisvarianti ka proovida, et kui Tales of Vesperia võibolla mul nii väga ei meeldinud, siis Rise tundub siuke hea, hästi ilus näeb välja ka, et Series X-il peal proovisin seda ja ütleme niimoodi, et pilt on ikka väga-väga ilus. Mm. Ma mängisin ka mingi paar nädal tagasi PS5 peal vist. Mm-hmm. Jah, kena. Mm-hmm. Ei, ta on kena, ta on lihtsa kombatiga. Ilmselt noh, lugu saab alles siis teada, kui täisversiooni mängid, sest demo nagu mingit loo osa väga edasi ei kannud, et seal oligi lihtsalt, jõudsid kuugi lossi väravate, niis öeldi, et aga meil on mingi suur koll, kelle pärast me oleme lossi väravad kinni pand, et mine tapad ära siis lossi sisse. No siuke klassikaline juust. Aga ei, mängi see. Hea juust. Good old cheese. Et ei ole vaja uusi asju välja mõelda. No see on nagu atleti juust, et ikka ostad, aga ega ta halb ei ole, aga ta on nüüd väga hea ka ei ole. Sa oled väga harjunud põhimõtteliselt, see teab, mida sa saad. Mis kõrdi fucking võrdlused. Aga kui sa ostad seda haisvat juustu, siis sa kunagi tea, mis sa saad. Jah, seda küll. No teab küll, kui sa teab, mida sa ostad, aga... Saad haisu. Saad haisu. Just, aga Ragnar Küta. Ära sellest... Phasmophobiat mängis on veist, kuna sinna tuli 30 gigabaiti update. Kas see update oli substantial? Nii, te vennad otsustasid, et mängu raskemaks muuta, siis raskus astmed nagu kõrgemal moodis nagu mängides, siis on mitu vaimu. Et see muudab veits seda mängu selle koha peal, et sa pead mitme vaimuga korraga tegelema. Ja mitu vaimu korraga siin jälitavad ka. Mm-hmm. Me surime iga jumala kord, mis pole üldse üllatav, sest me pole ammu koos mänginud ka. Surite iga kord. Ei, aga see on ka päris hea. Mm-hmm. Spooky.
aga see oli siis surit iga kord. Roheline. Ma pean endale mingi kuriti spikri kirjutamise. Roheline on see ja siis lilla nupp on ritsikad. Jah. Ootan, panen siia toki lõppu selle praegu lihtsalt. Roheline. Pasun. Just. Lilla. Aga sa võid vahepeal edasi rääkida. Ja. Et, ja eks nad on palju visuaalselt asja parandanud ka. Et vist oli ka unit peal tehtud. Enne ta nägi välja nagu unit asset shopi mäng. Midagi eriti arendatud see nagu olnud. Ta nägi välja nii nagu unitis assetid on. Nüüd on siis arendatud seda, et küünamoodi rohkem välja ja sool ei ole mingi suvaline purk, nüüd see on ikka soolapurk ja mingi sellised elementid. Ja enam sa ei pea nagu mängu alguses mõtlema, mis asi see mul riiuli peal on. Sest visuaalsed ja disainid sa ei saa aru, mis nüüd sa saad aru, et see on tulema siin. Ja see on nagu naljakas, enne sa pead tükkagi mõistatud, mis asi see on. Ja interaktsioon on ka kuidagi parem, et kuidas asju kasutad ja võtad. Enne oli see kõige nagu lihtsam asi maailmas, et võtad asja ja kasutad seda, oli väga raske. Sa kuuleb midagi. Jah. Mingi asi... On jah. Vaimud jälle. Ei, see on kuskil väljas pool. No, fosmofoobias on ka need mikrid suunad, vaimu suunas ja siis kuuled neid. Ja seal uued mingid asjad ka, et sa saad mingid laserid panna seinte peale, kui vaim läbi läheb, siis see nagu helgib kuidagi. See oli see spooki, on ju? Ei, jah. Jah, okei. Aga jah. Hea audio content. Ei, see nub teeb? Ei, fosmofoobia on tore. Soovitan mängida küll, aga kuidagi eelmine kord, kui mängis on sõpardega, siis ta läks nii tüütuks võibolla sellepärast, et me surime järjest ja kuidagi mõtt kadus ära hästi kiiresti, et kuidagi kõik mingi... Aga kuule, jälle välja taks magama minna, kell 10. Surm ei ole kunagi motiveeriv. No sõltub. Imhotep suri ära, tuli tagasi vaata. Kes see on? Imhotep. Imhotep. Palun ei. Ja siis mängisin seda Summer of 50-80. Aga 69? Järgi pole veel tehtud ja kergi ei tule ka kunagi. Ma ei tea, kas te olete saates vahepeal rääkinud sellest mängust või mitte? Ei, mis asi see on? Uudisega seoses, et see on see mäng, mida hakkate siis Steam'i kasutajate poolt ära kasutama. Sest see on tundiaega pikk mäng. Ah, see oli see? Yeah. Ah, see on see õudukas või? Jah, ta on tegelikult läheb üle tunni, aga enamus tegid selle tunniga läbi, sõltumata sellest, kas see neile meeldis või mitte, nad küsid raha tagasi. That's douchebag. That's dick move. Ja nüüd on selle Steam'i page on paksut arvustusi täis, mis kõik lihtsalt ütlevad, et ma tahan toetada arendajat. Sest arendaja ütles pärast siis Twitteris, et tema enam mänge ei tee, sest väga hea tagasiside mängule, aga need samad, kes on see hea tagasiside, andsid küsid raha tagasi. Ei, no see on vaata see, see loogika on see, et ma ei taha maksta, aga ma etan positiivses tagasiside, et siis inimesed et ehk oma maksavad kas, sellest. Kas see mäng oli kallis ka või on ta? Mingi 16 eurot. Mingi sinna võint vist, okay. Üli odav. Ja tüüp ütleski, et ta ei tea rohkem mänge, sest ta ei teeninud mitte midagi sellega, et tegeleb muud asjad oma elus, et nagu arved maksta ja mis on tõesti aru saada frustratsioon. Sest lihtsalt inimesed kasutavad süsteemi ära. Ma saan aru, kui mäng oleks halb, siis ma nagu mõtleks teismoodi, kõik kiidavad seda. Aga ma mängisin esimesest 20 minutit, mis mängisin. Suht spooki on, jah. Paar korda ehmatasin, siis... Ma olin väsinud ka, et ma ütlesin, et ma ei taha. Vaatasin Brooklyn Nine-Nine siin lasemel. Aga esimest 20 minutit, jah, sa oled mingisugune YouTuber põhimõtteliselt, kes käib siis oma fännide nõudel soovitustel erinevates siis kohtades, mis on nagu, kus on kummitused nii-öelda väidetavad. Ja tema siis veidab seal öö või mitu ööd lausa ja siis filmib ja jäädustab seda, mida sealt leiab. Senimaani ta pole nagu midagi kunagi leidnud, see on siis kõik tekst, mis on mängu alguses ja ta läheb siis Venemaale kuskil noorte laagrisse maha jäetud aastast 58 kus siis... Ei meeldin, et on suvi. Jah. Väga õige, et deduksioon väga... Sellepärast oleki meil siin saates. On Leitoni mänge mänginud. Oskab lahendada. Igatas ta läheb sinna laagrisse, mis 58 siis seal oli mingi 45-49 last, kes kõik keletud kadusid. Koht on rääma vajunud, kohalikult siin ei lähe, sest igaks juuks, niimoodi teab, mis seal juhtus. Ja siis minu peategelane siis paneb oma ukse kinni enda järel, see on otses mõttes kinni, lööb sinna laua peale haamri ja naltega ja siis jääb sinna ööseks.
ja esimesel öösel oli jah mõned spooky elementid, aga ta meenutab natuke seda Bluebird tiimi Layers of Fear'i, et siis sinu liikumine keskkonnas paneb tööle ehmatuskohad. Lõpetsid ära. Et selles mõttes, et kui see ringi ei liigu, siis midagi juhtu ka ja selles mõttes see natukene väsitab päris kiiresti isegi 20 minutiga ära, sest sa tead, ma nüüd liigun, kuskil mingi asi liigub ja keegi viskas mulle mingi laste palli kuskile täna. Aga kui see liigus, siis ei juhtu midagi. No jah, aga seal ei ole mingi muud interaktsiooni nagu taset seal ei ole peale selle, et see liigud ja sinuga juhtub. Jah, sa pead otsima mingi tulemasin üles, et küünet põlema panna ööseks. Ja need küünet põlevad öö läbi, mis nagu, ta ei vaheta ka neid, pole väga ristlik, aga noh, vahe pole. Aga visuaalselt ta näeb okei välja. Tal on need patareidega vaata need plastküünet. Just. Jah, ja, täpselt. 58. aastat jäänud sinna Venemaal. Täpselt. Ja me teeme, tegelikult venelased olid ju, noh, läksid esimesena kosmosesse ja miks ei ole siis patareidega plastküünet nagu 58. aastal nagu teema Venemaal. Ja, ei... ise endale. Ja, ma tundsin see vastu, kui oli selline. Oot, okei, rahu. Aga, jah, ma ei tea. Eks ma pean ülejäänud 40 minutit läbi mängima. Et, sa suudad et, seda. Ja ta ei ole nagu hirmus selles mõttes, et noh, see on mingi nukk liigub ühes kohas teise, et oh, ta enne seal ei olnud. Kui seal on nukud, siis mulle ei meeldi. Nagu Resident Evil Village. Kretseli hea mäng ikka. Mäng oli hea, aga nukud ei olnud hea. Nad alustavad nagu selliselt väga... Taksiseksioon üldse. Väga lihtsalt selle koha pealt, et mingi keegi lööb ukse taga või sa kuuled majas ringi liikumist. Sul on üldse esialgu on antud nagu kinnine esik ja kinnine koridor, kus sa ei saa üldse liikuda. Ehk siis sul ongi tegelikult esimest 20 minutit, et sa liigud koridorist välja esikusse ja tagasi ja siis vaheta vahel midagi juhtub, tuli kustub ja nii edasi. Ja siis esimese öö lõppedes ma näen mingit last kuskil põrandal mingit asjadega mängimas. Ja siis ta ehmatab ja siis tuleb kirjeldus, et sa nagu kukud kokku. No ilmselgelt on indie mäng selle koha. Noh, mis ilmestab indie mängu veel kõige paremini antud juhul on see, et sa saad laudu eemaldada nagu ukselt. Ja sul ei ole selleks videot. Aga ta raamib ennast videona, mustad nagu black barid tekivad ja kaamera liigub nagu lauad eemaldataks kätega, aga sa käsi ei näe. Ja see on nagu väga veider kombo, et mina nende asemel poleks seda üldse siis teinud, sest mida ma, küsimärgid, mida ma siis tegelikult vaatan nüüd, nagu mingi videomängu. Pea liigub, keegi laudu ei liiguta, aga laua kukuvad ära ja tuleb hälitsus ka vahele, nagu ta nüüd näeks vaeva. Et noh, miks üldse selle nime nagu vaeva näha, kui sa nagu ei tee seda animatsiooni sinna. Aga ei, ta on visakas... Või siis tee nagu selline kunstiline katsin, vaata, nagu mingi joonistatud see teema. Jah. Jah. Noh, siis... lihtsalt nagu still image, aga selline, noh, mingi vesivärvidega maalitud ja mingi selline teema. Ja siis paned sinna taustal... Või siis Resident Evil uks avaneb. Jah. Terve kõrdi animatsioon. Rohkem pole vaja. Sõnaga, mängida teda. Ja kahju on küll, et niimoodi juhtus, eks see näitab seda Steam'i süsteemi ka. Et ega Steam ise ju kunagi kontrolli minu teada. Mina olen ka mitmed riffanda teinud, aga ta ei kontrolli. Näitab seda, et mängurid loevad raha. No, mis on aru saada ka, et vaadates, kus me praegu elame ja mis majanduses toimub. Mängisin Low 2 või noh, lastavas 2 ainult sellepärast, et mul käis sõber läbi, kes pole ammu ühtegi mängu mänginud, siis ma näitsin talle Cyberpunk 2077. Tema esimene reaktsioon oli see, et ta vist mängis viimati midagi päriselt mingi 15 aastat, 10 aastat tagasi nagu igapäevaselt, et siis nagu mängudes polegi vahel midagi muutunud. Et tema esimene reaktsioon oli see, et kui ma arvasin, et mängud on arenenud vahepeal, et... Ei, ma näote. Ja ma olin nagu nii pettunud, et oota, et tema, no, mis on aus mulje, see kui toores mulje, et viimase 10 aastaga ei ole nagu arengud toimunud. Ja siis ma panin talle lastavast kahe alguses peale. Ja see tõmbas jah karbi lahti kohe. Selle peale oli kohe, et issand jumal, see on video, ei, see on nagu gameplay. See näebki niimoodi välja. Ja see tegitas väga sügava mulje. Ta mingi, ma laineks PlayStation 4 ja mängiks seda. Tahaks ikki sõbranna kõrvale vaatama panna, sest see on äge. Et see tegitas mulje, aga mitte Cyberpunk. Jah, vaata seda mängu. See on muljet avaldav. Ega ilma asjata Cyberpunk ei ole 20 eurot euroni siis juba. Kas sa näed seda mängu? Keegi läks selle mängu nimel oma abikaasast lahku ja enda lastest ilma. Aga see oli seda väärt.
räägi Cyberpunkist nüüd ju. Ei, Last of Usist. Okay. Okay. Et Loo puhul jääma nüüd sellest väärt. See on nagu okei. Okay. Ohardada oma mõistus ja heaolu ja tervis ja kõik. Et ja vastu saad tseeni, kus paadis seksitakse. Jah. See ka toores. Mm-hmm. Toores andmine. Pane peale nüüd. Pane lilla ritsikud. See on lihtsalt statement, seal nali isegi. Isegi rikutud ting viiruse selle seksid see. Et miks see või lastus taas olla? Ma mõtlen, et see oli raadust niimoodi, et tegid filmi ja siis Toomas Järge küll, et tuli ja ütles, kuule aga kas seksid see ei olegi või? Siis mingi, jolo, teeme ära. Siis see oli lihtsalt Toomas Järge võttis tärgi ära. Mis ta siis tõstis käe, et kellel kõige suurem kihu peal on? Mhm. Nägi küll niimoodi veel. Tuli esimesel päeval kutsuti kokku Susanna, kus kõik kokku ja siis Toomas Järg. Vabandust, ma aatsin senaariumis, ei ole ühtegi seksid seeni. Mm-hmm. See on probleem. See on problemaatiline. Esimeses õigluses ka ei olnud. Raisk. Õiglus kahes ka ei olnud minu arust. No, see on action film siiski. Ma arvan, et enda film ei taha nagu labastada. Mhm. Ta saab sellega ise hakkama. Jah. Sellist asjadega, jah. Jah. Ei, ma ei taha üldse Toomas Järjet maha teha. Ta on väga andekas. Kiiki peab halvasid filmega tegema. Jah. Enda seksioonis. Mm-hmm. Kui riik Eesti filmile raha enam ei anna, või noh, annab väga vähem. Filmida. Siis saab telefoniga mingit suvalist jurtsu kokku panna. Jurtsu. ikka kuskil näidatakse ja Hõfil vist näidati või kus see oli? Rikutud tinge. Jah. Õiglus kahte näidati ka. Jah. Ja hõfilm, see on aru, see on nagu festival selleks ja teatud rämsfilmide näitamiseks seal. Ei, hõf ei ole rämsfilmide näitamiseks. Hõfil on ikka väga, väga kvaliteetsed filmid. Ei huvit. See tõttu õiglus oligi seal õuekinus. Mm-hmm. Just. Mm-hmm. Mitte suures saalis. Õuetekitavate filmide festival. Peaks olema halbade filmide festival ka. Mm-hmm. On. Ei, see on imelike filmide festival. Imelike, jah. Mis põhimõtteliselt on sama. Ei, konkreetselt halbade filmide festival. No, Ifil on ka need halvad filmid selles mõttes. Seda nimetavad need imelike. Asi on maitses. Ma arvan, et probleem on selles, et keegi ole leidnud mingit head seda kõriti lühendit. Mm-hmm. See oli hea vaikus. Veel midagi? Ei. Mitte essugi. Oh my god! See? Ei. See? Tahtsid naeru? Ma mõtlesin, et pigem see, et ja saigi läbi, lõpuks ometi sai mänguseks, see on läbi. Huvitav, kui tüütu kuulel sa paned lihtsalt järjest. Tõmbad lihtsalt käegu üle. Enne veel, kui uudiste juurde liigume, siis YouTube'is on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meie tegemisi ja juurde pääsuga siis mustale saatele. Sellele nupule on vajutanud juba praeguse seisuga Kadri, Mihkel, Heiki, jutlustaja X, Medved 42 ja Rasmus. Aitäh teile kõigile. Aitäh. Ja aitäh ka Henrile, kes konstantselt saatele sisukordi loob. Level1.ee, sealt võite lõpuks ometi leida Andri artikli The Witcher Monster Slayeri kohta. See on siis mobiilimäng, millest ta mitu saadet tagasi rääkis, mille kohta tulebas kirjuta. Nüüd on see üleval, see artikkel. youtube.com/level1.ee, lisaks join-upule on seal ka videod nähtavad. Praegu saab nautida vanemaid teoseid. Mm-hmm. Ja kui mängutöö lõpuks tehtud, siis tõenäoliselt hakkab stabiliseerub ka see uute videote tegemine. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmavad. 10. september on suhteliselt mahukas päev. Life is Strange, True Colors. Lõpuks. Lõpuks on, et PC, Playstationid, Xboxid, Switch ja Google Stadia, kui keda kõik võtib. Tales of Arise, mäng, millest ta alla rääkis. PC, Playstationid, Xboxid. WarioWare Get It Together Switchi peal, millest me rääksime eelmisel korral või üle eelmisel korral. Mingi saada oli jah. Pakun, et see on Nintendo mäng. Ma just ütlesin, et ilmab Switchi peal. Ütseda, okei. Okay.
ja Wario on Nintendo tegelane, jah. Et... Hmm, mis mäng see Super Mario 3 on? Ma eeldan, et see on Nintendo mäng. Hah. Kraken Academy PC peal, Lost in Random PC, PlayStationid, Xboxid, Switch ning järjekordne NBA 2K, sel korral siis 22, PC, PlayStationid, Xboxid, Switch. Kõik see Tarmo on väga rõõmus. 10. septembril Tarmo on väga rõõmus. Mm-hmm. 15. september, ei vabandust, 14. september Deathloop PC ja PS5 peal. Lõpuks. Lõpuks omate, seda tahaks tõesti mängida. 15. septembril Timberborn Early Access PC peal. Ning 16. september Game Deck PC peal, Eastward PC ja Switch peal ning Skatebird lõpuks ometi PC, Xbox One, Xbox Series XS, Switch ja Luna. See siis on Luna. Fuck is Luna. See oli Amazoni streamis platvorm, okay. Amazoni Stadia. See on nüüd valmis vahepeal saanud. Minu mõelest ammu juba, aga... See käis isegi kuu peal või seal kosmos. Ära. Aga kedagi kotti need platformid enam. Või isegi pole kunagi kotti. Luna käis kosmoses koos Peesusega. No just, see suur... Selles peenises, või? See gigantne peenis ongi see Luna. Okei. Okay. No jah, siis... Ei, Peesus, no jah. Peesus ise mõtles see nime välja. Muidugi sa paned kuu oma platformi nimeks. Kuu lihtsalt. Yeah. Mm. Luna on ju kuu. Ma ei tea. Võimalik. Ladine keeles või? Jela või? Ma ei tea. Paneme Is Luna Moon? No. Luna love good, no. Luna is the moon of planet Earth and was formed as a result of a collision of a Mars-sized body with Earth. Jah, yeah, ladine keeles kuu. No selge. Jah. Yeah. No jah. Miks mitte? It is Luna in Italian, Latin and Spanish. Mm-hmm. Päris hea. Räägime uudistest. Uudisid väga palju ei ole siin. Vähemalt esialgse seisuga. Vähemalt on põnevad uudised. On põnevad tõesti. Väga põnevad. Näiteks üks uudis on selline, et vahepeal kuulutati välja need Horizon Forbidden Westi kõik võimalikud erinevad versioonid. Tavamäng ja Collector's Edition ja Limited Edition ja mis iganes veel. Ja Giga Edition ja Gigantic ja Pedantic ja mm-hmm. kõik need editionid kulutate välja. Ja siis selgus, et kui sa ostad PS4 versiooni ja siis hiljem tahad PS5 peale uuendada seda, siis sa pead maksma sellest. Kümps. Aga see on ju... Vähe. Sonyl kogu aeg nii olnud. Ja aga probleem seisis selles, et leiti üles Jim Ryani varasemad intervjuud, kus ta ütles, et hei, PS4 pealt PS5 peal upgrade imine on tasuta. Eks siis on see, et Jim Ryan on kes? PlayStationi juht. Interactive Entertainmenti juht vist või? Okei, eks siis on see, kui sa midagi ennaltlikult lubad ja siis tulemas on see, et ups. Neid asju internet ei unusta kunagi. Jah, sellised asjad ei teha tegelikult. Mm-hmm. Ja. Pigem ole lihtsalt vait ja muidu ei oleks keegi midagi öelnud. Muidu vist üles skandaali tekinud veel. Eks see praegu ka skandaal otsas, et... No jah, lihtsalt see oli selline asi, mis... Kõik kohad pasundasid selles. Seda ei, küll, no, praegu, nagu sa näed meie dokumentist ka, siis on selline apukurgu aeg. Mm-hmm. No ei, see on selles mõttes, see minu timeline oli täis seda. Mm-hmm. Ja siis tuli teada, et Sony mingi... me ikka lähme tagasi sinna, kus me esialgu Jim Ryan kunagi lubas. Yeah. Me ei küsi mitte midagi. Yeah. Aga samas kümme... Selle mängu puhul, aga tulevikus nagu mingi God of Warid ja ma ei tea, mis nad veel ütlesid, et nende puhul jälle on see 10 eurtsi. Kuulge, see Sony üritus, mitte varsti ei ole tulemas. See on saate ilmumise päeval 9. septembril mingi kellaaeg õhtul. Seal oli igastas nimekirjas oli see God of War ka. 9. septembril tuleb välja ka Matrix 4. Kas neil oli üldse ametlik? Ma nägin mingit naljaleket ainult. Või oli see naljaleke? Minu arust. See oli Twitteris, nägin seda pilti ja see oli vist pigem nali. Okei. Okay. Matrix 4 on ka täitsa teemas. Kuigi God of War trailer võib seal tõesti väga olla. Ja.
ei usu. Aga see ei ole nagu see state of play, see on lihtsalt mingi PlayStation 5 showcase, ehk siis nad näitavad nagu reaalselt nagu olulisimi asju, kui state of play tavaliselt näidatakse. Aga see versioonide rohkus on küll väga veider. Oot 9 oli, eks? Need on, ma ei tea, need on mingi Toyoba. Põhimõtteliselt on sul PlayStation 5 diskiga variandid. Ma hakkasin kirjutama Forza Horizon. Siis on sul digitaalne, ehk siis sa saad digitaalse PlayStation 5 omanikud, saad Collector's Editionid vasta. Aha. Ja siis on sul PlayStation 4 omad. Igate pidi, jah. Siis võib kuskil 9 tükki olla küll. Ma see kõrge päris palju, jah. Võikki nüüd keerukaks vajadud see kõik. Ja see on see klassikaline, et sul on vaja mingit tabelit ja sealt sõrmega järge ajad, et kret, millist versiooni mul vaja on ja millist ma tahan? Keegi nagu ei õppinud midagi sellest, kui Evolve kunagi välja tuli ja sul oli mingi 3A4 õpetusi, kuidas osta seda mängu. Issad, mäletate, kui said osta seda mängu? Plaadi peal. Mäletad, kui said mängida seda mängu? Taaks öelda good times, aga... It's okay. Ehk times. Aga näeks Sony astus embris. Fuck, Evolve nägi kunagi päris tuus välja too. Siis kui see esimene gameplay tuli välja, siis mõtlesin, et fuck, see on tuus. Seal Twitteris muidugi need tulihingelised Xboxi fännid olid kohes juks, et aha, ja siis oli see, et näed, siin on üks disk, sa paned selle sisse, sa saad mängida Series X. See on jätkuvalt nagu kuriti selle generationi kõige parem leiutis. Aga selles suhtes on see, noh, mingis mõttes nagu tõepärane nali ka, et see ongi, sul on fucking one'i plaat, sa paed selle sisse, sul tõmatakse patch alla, sa ei pea mõtlema sellele. Muidugi, noh... Ja mingid erandid on? No erandid on, vist mingi kokku 10 mängu, mis on erandid ka seal hulgas. Kas WRC 10, jah. Sonyl on enamus, või noh, kogu süsteem ongi niimoodi ehitatud, et sa kas uuendad või ostad uuenduse. Midagi sõikust, jah. Oe. Aga samas, ega Sony ei pea ju tasuta andma seda. Ei, no selles mõttes, et teha, keegi ei pea midagi tasuta andma. Ega noh, praegu ei olnud ka probleem selles, et raha küsid. Pigem oli see, et lubadus mõrti. Ja interneti unnust ei kõik see. Just. No Sony puhul on ju selline meele muutmine juba suhteliselt tavaliseks saanud. Me ei pane neid PS5 mänge PS4 peale. Välja arutud need PS5 mängud, mis me PS4 peale paneme. Aga muidu ei pane. Võt. Aga PlayStation 5 mängudest rääkides, siis need on retsilt kallid nende tegemine. Vähemalt nii arvab Sean Layden eelmine PlayStationi boss, kes ütles, et kui PS4 puhul olid nad 100 milli, siis PS5 puhul tõenäoliselt on siuke 200 milli rohkemgi. See oli huvitav kommentar tema poolt, et iga generatsiooniga eelarve tubeldub. No eks tundub loogiline ka, mits? Jah. Ja see omakorda tema sõnul toob kaasa siis selle, et suured studiud teevad mida? Noh, järgisid, sest see toob raha siis. Sest sul ei ole nagu mõtet, kui sa nagu hakkad mängu tegema, siis mõtled, äkki garanteeriks endale mingigi sisse tuleku. Ja noh, 200 miljonit, ma hakkasin vaatama ka neid kõige kallimaid mängi, mis kunagi on tehtud. Neid pole nagu nii suurte summadega nii palju olnud. Et kui kõik nagu PlayStation 5 blockbuster mängud hakkavad nii palju maksma, siis see nimekiri hakkab räigelt täienema. Enne seal on nagu mõned üksikud erandid, mingid Destinid ja mingid süksed asjad. Isegi Cyberpunk oli seal mingi teisel või kolmadal kohal. Oota, ma ütlesin, ma tegin millalgi. Aga kui sa vaatad need aastaid, seal on mingi 2010 ja siis on 2015, ei ole niimoodi, et kõik on mingi 2021 või 2022, aga ma arvan, et viie aasta pärast PlayStation 5 mängud. No me hakkamegi nägema umbes niimoodi, et top 10 ongi kõik 2022 pluss mängud. Et noh, see on paratamatus. Mis sa võtsid? Kalleid mänge. Okei. Mis tippus oli endiselt Destiny? Ta oli kuskil kõrgel. Esimene osa. Jah, esimene osa. Et väljatavad, see oli mingi peaaegu 500 miljoni jõudnud vist. Wow. See oli omal ajal oli see teema, et seal suur osa oli marketing. Jah, marketing ja scrapping. No olgema ausult tegelikult Destiny, need reklaamklipid, need olid ikka väga vingelt tehtud. Jah, väga. Destiny on meil... Lühivilmid loosas, oli kämmast. See siis on. Et selles suhtes... No ma ütlengi, et Destiny puhul ongi hästi lahe see, et kui see on nagu võibolla... Ah ei, see Destiny puhul oli ju see, et see oli mingi planeeritud budget kogu selle seere jaoks. Jah. Mida nad tahtsid teha mingi, ma ei tea, mitte osa. Kas neil oli mingi algselt nelja osali lepi? Neli viis osali plaanis. Ilmselgelt me teame, mis selles kõik sai.
sellest sai suured expansionid ja teine osa. Wikipedias praegu Star Citizen on development cost 275 miljonit, marketing 45 ja siis total cost on siis 320. Cyberpunk on teisel kohal, kokku on 316, development 174. Ja siis on kolmandal on Call of Duty Modern Warfare 2, kus on nagu development ainult 50 miljonit. Nii vähe. Ja siis marketing 200. Wow. See on ikka rets, kus nad suruvad ennast. Ja siis praegu inflatsiooni silmas pidades on 302 miljonit lõpuks. Püha jumal. No ja see on päris suur erinevus ikka. Filmide puhul, blockbusterite puhul on ikka eelarve. Filmile kuluveelarve on oluliselt suurem kui see, mis on nagu reklaami peal, aga mängude puhul see võib teispidi olla. Aga kui rääkida sellest 200 millisest development costist, siis siin on noh, lisaks Star Citizenile on meil Star Wars The Old Republic. Hästi paljud on tühjad siin muidugi ja ega väga palju ei ole ka siin siuksid. Me teame, et siin järgmise mingi 7-8 aasta jooksul hakkavad sinna siis lisanduma, et mängu. Siin on mingid analüütikud ennustused on, et GTA 5 oli mingi 140 ja Red Dead oli 170 ja mida sinna kanti. GTA 6 on siis mingi 200. Ma arvan küll, jah. Võib väga vabalt olla. Mingi Saksa saates oli ka mingi teema heiljuti, mingi... Ah jah, mingi tüüp läks saate ajal sinna ütles, et kus GTA 6 on? Voice GTA 6. Mhm. Ja siis, taks keete aga seksida. Aga saate juht läks asjaga kaasa mingi. Ma ei tea, ma alles mängin viiendat. See oli nagu tore. Aga tõesti, kus keete kuus on? Kus on raisk? No ma pakun küll, et see maksab kindlasti. Juba 200 miljonit, see on normaalsus. Rohkem kui 200 eurot. Ma ei tea, kas sul uudist on see ka, et vaata mingi arendajate tiim... Ei ole. Wow. Kuule lõpuni. GTA-ga seoses oli see, et mingi arendat tiim reverse engineeris esimese või noh, see, see trilooge nad... siis 2K kaadas nad kohtus. Yeah, kui, aga... kuigi vist seal GitHubi lehel ei ole isegi asseteid ja asju. Yeah, sest see on nagu tegelikult originaalne kood, mis on nagu tuletatud, aga ma eeldan, et see on siis... põhimõtteliselt siuke unofficial kinnitus selle kuridi GTA 3 triloogia ilmumisele. Just. Sest muidu neil oleks suhteliselt savi sellest. Just. Aga noh, samas ongi point on selles, et nad ei ole otseselt nagu jaganud piraatmängu, et sul peab ikkagi olema originaalmäng endal. Olemas, et seda koodi kasutada. Aga noh, ma loodan, et need tüübid nüüd 2K poolt päris ribadeks ka ei tõmmata. See oleks võits juhu kõneme, jah. Suhteliselt sarnane teema just täna kirjutasin sellest, kuidas Oldschool RuneScape'i puhul oli ka see keis, et üks vend tegi mingi 2 aastat tegi seda HD-versiooni modifikatsiooni ja siis nagu põhimõtteliselt paar tundi enne seda, kui ta pidi nagu laivi viskama sellest, tulid jagaksi vennad, ütlesid, et kuule, ei. Okay. Panid cancelisse, lasid selle. Ja siis, et ta on no, põhimõtteliselt, et me teeme ise ka sellest asja, et päris huvitav. Masendav. Päris kurb ka, jah. See on ikka rets, et teed nii palju tööd. Aga mis teha? Elu on karm, aga ebaiglane. Just. Mis meil uudist tal veel on? Alan Wake Remastered. Jaa. Kinnitati. Mul oli algselt oli siin see, mis iganes kuskil liik oli see, et... ei, see oli mingi listing, vaata see, mingi reitingu sai kuskil Taiwanis või ma ei tea iganes, kus iganes. No, et, parimad leket olid Taiwanis. 5. oktober äkki või midagi siukest. Oli siis kuupäev. Aga nüüd on see ametlikult kinnitatud. Mulle meeldis, et nad tegid seda mingi fännilehe kaudu. Ma ei tea, kus on nagu pikalt räägitud ära võikist kirjutatud sellest ja värgist. Et see oli tuus. Ma ei sest lehes kunagi midagi kuulnud. Minagi mitte. Loogiline, et läbi selle tegid, sest nad ju pöörduvad fännide poole. Just. Ja siis see tuleb kõikidele platformidele põhimõtteliselt uutele siis arvuti ja siis uud konsoolid. Ja vanad konsoolid ka. Ja siis sinna tulevad siis ka kõik need teltsepakid. Mul üldse ei ole meeles, et seal oli 2 teltsi. 2 tuli küll, jah. Üks oli see American Nightmare. Ei, see on eraldi. American Nightmare oli eraldi seisev. Nii-öelda, ma ei tea. See oli see mingi sandbox shooter põhimõtteliselt, mingis teatud kohas oli kinni ja turistasid. Ja sul oli mingi story osad ka, aga seal on mingi kõriti nõrgalt way-based asega.
aga ja see oli rohkem nagu mingi selline alternative universe shit. Sa said fannida selle mängumehaanikaga põhimõtteliselt. Jah, et The Signal ja The Writer vist olid need baasmängu lisapakid, mis nagu jätkasid otseselt seda lugu. Okei, siis neid me ei ole mänginud. Ma ka mitte. Nüüd on hea remasterid mängida. Aga kas nad täpsustasid ka, mida see remaster endas kujutab? Et kas seal on mingi 4K tugi ja mingid siuksed asjad? Ja minu eest nad teevad mudelid ka uuesti. Mudelid ka uuesti, okei. Mis on ka loogiline, sest tele võik näeb imelik välja. Jah, nad nägid juba siis veel nägid siuksed kredi umbes nägudega välja. Nagu kogu aeg oleks... No ela ei saa mingi stiilingi. Nagu oleks soomlased. Nagu oleks täis kogu aeg. Aga kas see ametlik kuupäev ka välja? Ei, nad seal ei olnud. Nad lihtsalt sügisele. Aga tõenäoliselt siis kuskil oktoobris. Noh, sõge Halloweeni laks. See on päris äge. Aga see on täitsa huvitav selle koha pealt. Mina mängisin seda viimati põhimõtteliselt siis, kui ta välja tuli sellest ajast mingi paarsed hiljem. Seda Epic Gamesi oma meile tööle pannud, mis ma tasuta sain, sest ma korjan sinna asju, mitte ei mängi selles. Jah, sama. Ma olen mänginud kahte mängu vist. Kolme kui Fortnite ka lisada sinna. Ma olen ühte mängu mänginud, kui selle ma ossin. Fortnite ikka läheb. Kui see trongi pealt maha või? Natukene jah, aga ma tegin selle season passi tegin ära. Eks siis kõik need tierid kätte. Okei, okay, ma just tahtsin küsida, mis see tähendab. Jah. Et sul on 10 tieri ja saad lahti lukustada asju ja siis. Et vanasti see season passi osta, nüüd sa teed season passi. Või sa ostad? Ei, battle passi siis tähendab vahast. Ah, battle pass. Jah. Okay. Yeah. Sa ostad ja teed. Ostad ja teed, jah. Mõlemat. Aga ei, Ära Mõik on tore. Kes selle Ära Mõike häält tegi? See, kes kontrollis, oli see doktor. Ah, jah. See tüüp. Ja see oli ikka äge lugu, see Bright Falls YouTube'i kolmeosaline mingi lühifilmid asja. See oli isegi rohkem. Rohkem oli. Jah. Äkki isegi kuus, aga need oli mingi lühikesed. Ka päris fun, nagu interaktiivne asi. Juba siis nad mängisid, juba toona sellega, et me teeme nagu seriaali ja siis live action ja paneme kokku. Juba toona. Mis aastal see nüüd oli? 13? Ei olnud. Ära Mõik oli 2010. Ja noh, Quantum Breaki nad võiks ka uuesti teha või nagu nii-öelda kõik peaks seda uuesti mängima, see oli ikka tore mäng alahinnatud mäng. Seda nagu ei väga tagantjärgi ei hinnata üldse kõrgelt või kus juures hinnatakse tegelikult või noh, pigem ongi öeldud, et on nagu siuke six episode of Bright Falls et pigem on siuke nagu nii-öelda radarjalt läbi mäng teos. Inimesed mängisid seda valesti, see tuli selle ajal välja, kui kõredi kõik shootereid olid cover-based ja siis mängisid seda ka kui cover-based shooter, aga seda ei saa mängida. Sa pead olema konstantses liikumises nagu kõikides teistes Remedy mängudes. Ja kontrollis on sama asja, et sa ei saa jääda sinna nurga taha. Alan Wake'i selle ka sul mingid kõredi kattesüsteemi, sa liigud ringi, põikled nagu nende kõredi löökidest ära. Max Payne'is aegluubis hüppad eest ära, et nagu inimesed mängisid valesti lihtsalt seda, et seal, nagu seal oli see võimalus, aga nagu see oli pigem nagu sellepärast, et see võimalus pidi olema seal tänu teistele mängudele. Seda küll, jah. Okei, ära ma ikka tore. Mina tahaks kindlasti mängida. Et lõpuks. Matthew Barretta oli selle näitle nimi. Tahaks öelda, et see nimi nagu ütleb midagi. Tema hääl ütleb küll midagi. Selle ma tunneksin ära küll kuskil. Kontrollis tegelikult tundsin kohe. Ja nägu on Ilka Villi. Tükke nimi ongi. See oli see kontrolli koristaja. Ei, see oli Alan Wake nagu mudel. Õige soome nimi on Ilka. Ilka Villi. Pergele. Pergele, jah. Aivan Mahtava. Ja siis ma ei mäletan, et ma selle siia panin. Selle Clusterfucki Killing Floori arendaja ümber. See Tripwire, jah. Tripwire, jah, kus üks tüüpi ütles, et noh, Texases võeti vastu see seadus, et peale kuut nädalat ei tohi naised aborti teha. Sõltumata selles, kas on vägistamist tagajärgi. Ja kuidas iganes nad on eostatud. Intsest tagajärgi vahepoole, kõik ikka tuleb. Ja lisaks oli veel ju see teema, et absoluutselt igaüks võib kitumas käia. Jah. Nagu mis on nagu what the fuck süsteem. Et nad kasutavad seda süsteemi ära, et nendes Planned Parenthoodi juures oli sama teema, et inimesed sõitsid ju sinna taksojuhtidega ja taksojuhid said aru, et noh, nägi, kui inimene läheb, hakkasid ka õiendama need inimestega. Ja siin teevad samamoodi, et aga julgustavad seda, et minge nüüd ja kituge. Ok.
sihuke crazy ma sit vibe. Aga ja, noh, teema ongi siis selles, et see Tripwire'i, mis ta juba entertainment või? Trip, ma ei tea, ju siis Tripwire'i endine tegevjuht John Gibson, vabandust, toona oli veel tegevjuht. Toonane, siis, ja. Eks 48 tundi tagasi. Ja. Tol hetkel, kui ta ütles seda, siis ta oli veel tegevjuht, ütles, et proud of US Supreme Court affirming the Texas law banning abortion for babies with a heartbeat. As an entertainer, I don't get political often. Yet with so many vocal peers on the other side of this issue, I felt it was important to go on the record as a pro-life game developer. Mulle meeldib see, et meesterahvad hakkavad otsustama, kuidas naised oma kehaga võivad käituda. Mulle meeldis üks Twitteri postis, mida ma nägin, et nüüd kui nagu see seadus on nagu in effect, siis ma loodan, et kõik nagu need pro-life tüübid hakkavad nagu ohtralt lapsendama, et nagu need lastekodud jäävad tühjaks on. Näitab teeskuju. Ja siis järgmine esimene postitus, mis seal oli, see, et that's not what pro-life is about, midagi siukest. Aga lastekodus olevad lastele ei pea elu. Ei, see on nagu all lives matter ainult, et siis kui nad sünnivad, siis on juba tavai, done. Ma olen enda osa teinud. Muretseme nii väga loote pärast, aga kui ta on sündinud, siis on suva. Täidame lastekodud. Ja siis see kongress, kes iganes seal otsustab seda, on täis mingisuguseid 70-aastased valged vanumehi. Mingid ekre tüüpe. Sõgud manad peerud. Kes otsustavad naiste kehade otsustajast, siis teevad valikud nende eest. Mis teie teate nagu? Üldse USA ühiskonnas peetakse 70-aastaseid juba mingid pensioneerideks ja pole väärtuslik osa muld. Ja siis kes juhivad USA? Biden, vana see on. Enamusendest juhtidest on mingid vanad mehed, keda... muus kategoorias sa lähed vanade kohtu, sa oled vana inimene, sa ei ole väärtuslik osa ühiskonnas. Ja siis need vennad juhivad kõik. Joe Biden on 78. No, millest me nagu räägime? Trump on. Trump oli mingi oli ka 80. Ei, ta on ka mingi 75. Aga tagasi minnes, miks see Tripwire juhtis nagu tagasi astus selle peale? Sellepärast, et kõik said obviously pahaseks selle peale. Mingid hakati juba kõriti Steamis märkima, et pänni nagu enda jaoks nii-öelda ära selle kõriti arendajad, nende teosed ei osta ja siis kõik mänguarendajad ja tüübid nagu kirjutasid Twitteris ka, et okei, what the fuck, John, mis paska sa jäädsin? Ja siis sellest tuleb, mingid koostööpartnerid ütlesid lepinguid üles ja siis Tripwire tuli, et jah, et John Gibson astub tagasi, et kaasasutaja võtab nagu need üle tema kohustused praegu ja siis töötame selle nimel, et positiivse mõhkond ja ei, John ei esinda meie vaateid ja nii edasi. Okei. No eks see on keeruline teema muidugi. Selle koha pealt, et noh, sõnavabadus endiselt eksisteerib, inimene selles mõttes võib öelda, mida ta tahab, midagi peab vastutama ka selle eest ja juhul ta nagu vastutas. Yeah. Ja sai aru, et see mõjutab tema äritegevust kõiki tema alluvaid, et ta peab mingi otsus vastu võtma ja minema. Teiselt poolt, kui inimene avaldab seaduslikule otsusele toetust ja tulemus on see, et ta põhimõtteliselt pännitakse ära igalt poolt, siis see ei ole ka ju okei või on või? No see on nagu siuke case by case, ma arvan pigem, et selle konkreetse seaduse puhul on ikka näha, et see on nagu võit selline... Jah, see on seaduseks vastuvõet. Ja Venno Loosar on seaduslikult karistatud pedofiil, eks ole? Seda küll, jah. Aga noh, see on kahe otsaga mõõg sellega mõttes. Ja selles mõttes, jah. Et ta teda ju ei vallandatud, ta lihtsalt astus nagu enda sellelt positsioonid tagasi, et ta ei ole nagu keegi öelnud, et rahkuselt kompanist. Tema kaitsed ja selle seaduse kaitsed kindlasti ütlevad, jah, näed, social justice warriorid ja woke crowd lükkastas, et otsast maha või midagi, aga noh, ta tõepus tegi seda, mis on hea tema firmale. Tema kasutas enda sõnavabadusõigust. Ka teised inimesed kasutasid enda sõnavabadusõigust, et jõu, sinu sõnavabadusõiguse kasutamine on ilgelt sit. Neid inimesi oli hästi palju, mis tõttu nagu sellest situatsioonist tuleneski. Keegi nagu ei käiskinud tal tagasi astuda. Võtta siis teine asja on, kui tal oleks mingi ülemus, kes ütleb investorid, et sa pead nüüd ära minema selle pärast, mida sa oled välja öelnud. Siis on veits nagu siukene rabe maa.
et sa ei tohi siis rääkida ja sellepärast, see on nagu see Gina Carano vallandamine, räägib mingit juttu Twitteris ja lastakse lahti sellepärast. See on hea veits lamp. Sa avaldad arvamus kuskil seinal, mis ei seostu sinu rolliga, aga kuna Disney väidab, et temad on perefirma, siis nad eemaldavad inimese rollidest. Ja siis palkavad James Gunni tagasi. No, kuskil mingil asjad nagu valesti selles mõttes, otsustage ära, mida te siis teete. Siin peab olema, vaata kunagi South Parkis, oli vist South Park, et kuskil see teema, et mis hetkest on okei mingite maailma raputanud katastroofid üle nalja teha, et millal ma võin nagu 9-11 üle naerida. Ja seal oli mingi taatum oli, ja siis minu just nagu, vaata, just nagu selle canceldam, siin öelda canceldamise puhul peaks olema, et vaata, et see on mingi taatum, üle mille sa ei lähe, et nagu James Gunn mingid vanad pedofiili naljad on ju, et see on okei, aga Gina Carano, et see oli mingi kuu aega tagasi, okei, nagu see on veel nagu ikka on 10 aastat tagasi, siis nagu on okei, aga kui see on 2 päeva tagasi, siis jah. Et nagu John Gibson, nagu ta just ütles seda, et see ei ole see, et keegi leidis ta mingid kõrdi vanad viidid, kus ta ütles, et yes, go up, fuck abortion midagi. Aga seda kommentaarid jagas siis Twitteris, jah? Twitteris, jah. Järjekordne tõestus, et Twitter on väga hea platform. God damn, nagu ma armastan Twitterit. Ei, ma Twitteri kohta ei tahagi midagi öelda. Pigem, et nagu ära mine sinna nagu Twitteris kommenteerima poliitikat. Kommenteerima mänge või midagi. Sa ei olet näinud mineviku näidete põhjal, mis juhtub juhtidega, kui nad lähed Twitterisse mingit poliitikat selle üle maadlema sinna, noh. Absoluutselt teine teema, aga täpselt sama näide on see, kui inimesed teevad mingid, vaadake minu Nintendo IP põhjal tehtud fännimängu, ma hakkan nüüd seda müüma, ja siis tuleb Nintendo ja kredi advokaatide kohal, ütleb, sa ei hakka seda müüma, ja siis ütleb, ma olen nii kurb. No, jah. Miks Nintendo tegi seda? Mitte, et nagu igal aastal loed sa mingid 200 erinevat artikli, kuidas täpselt samamoodi asja tehakse. Miks sa oled üllatunud? See tuli nii tühjast kohast. Et noh, ma loodsin, et äkki nüüd see aasta juhtub see, et ma saan. Ei, ma loodsin, et kui minust portaalides kirjutatakse minu Nintendo fännimängust, siis minu fännimängu leit üles. Just. Ah, jah. Mõtle, kui ma olen siuke avaliku elu tegelen, ütlen, et kredi ajan paska avalikul platformil. Ja siis nagu kõik ütlevad, et äkki teeks seda. Ja sa oled surprised Pikachu face. Jah. The fuck? Sa oled siis üllatanud, et sul tegi ootamatu töövahetus. Tõepoolt, eks ta ise ka selles süüdi, et ole vaitne, ole vaja. Ole mängu arendaja. Get with the times. Juhina selles suhtes ma mõtlen, et jah, et kui sa oled ikkagi nii-öelda suure ettevõtte nagu eesseisev isiksus, siis ära mine tavatöötaja levelile ja keisel pasandamas. Kedagi ei kõtiks hea, kui mingi suvaline kõrdi liini arendaja. Tripwire'i mingi arendaja oleks öelnud, joo, ma toetan seda. Ja. Mitte keegi teaks isegi seda. Üks juhu Trump andis veeskuju ka, vaata, 4 aastat peaga on see veeskuju, et sa võid iga jumala suvalist mõtet lihtsalt lärtsetada sinna Twitterisse. Seal oli veits teine teema ka, sest oli ikkagi riigi juht ja teda nii lihtsalt sealt ikka. Jaa, nagu ei, selle mõttes küll, jah. Asja ta andis veeskuju selle koha lõpus. Aga tal praegu on mingi oma. Ei, see pandi kinni juba. Aga nüüd ta saab mingi uudiskirju vist välja. Ja, seal oli see teema, et Trumpist oli solvunud, et väga keegi tema seda platformi kasutada ei taha. No, küll, miks? Enam siin inimesed kasutavad ju Twitteri, kus tema ei ole. No, tibu. Aga ta on liituda platformi. Eksklusiivselt ainult siukest sitta. Oot, kas ta ise pani kinni seda? Vist lasi panna. Vaatame, kui võitseme üles. Mingi teema oli, et kas pandi kinni või ma ei tea, mingi siuke ühe sõnaga, mingi soluke teema seal jälle. Päevane lugeja tärv oli mingi 5 kindlasti. Okei, see on USA tegelikult või selle 100 000 ja see oli vähe tema jaoks. Kuule, aga kas me lähme vaba mikri jälle? Ketr oli selle nimi. Me juba oleme vaba mikri. Ketrjaani. Ketrjaani. Aga Ragnar, sa oled siia pannud selle Chang-Chi. Ei, mina põnin selle. Aga me oleme mõlemad näinud seda. Ei, ma lihtsalt mõtlesin, viisin kokku, et kuna sa postitasid Facebooki ees, et sa lähed seda vaatama või käisid vaatama. Oota, mis on hea, mida me ei ole kasutanud? Vaba mikker! Ei, see ei ole hea. Nii.
Oota. Vaba mikker. Nice. Jah, see. Davai. Kõike. Shang-Chi oli tõike tore film. Kümne rõnga legend. Ja. Järgi on ilmselt kümne sõrmuse legend siis. Kümne rõnga legend, aga mitte kümne punkti film. See on Marveli oma. Jah, see on siis neljanda faasi teine film. Okay. Aga olemuselt esimene, sellepärast, et päris esimene oli Black Widow ja see oli lamp, sest no, Black Widow oli ka järg tegelikult ju, sündmused leidsid aset see mõtetu. Pärast Endgame'i selles mõttes. Millised sündmused? Noh, põhi sündmused, olevikulise sündmused leidsid aset, pärast Endgame'i ikkagi. Millised olevikud sündmused olid? Oota, ei leidnud. Ei olnud, see oli ju pärast Civil War. Jah, jah. Vaid pole siis. Isse on jumal. Ajaliselt on hea Shang-Chi esimene. Jah, jah. Jeesus Kristus. Siia peaks selle puu nuppuga panema. Aga sa peaks saama sinna. Kindlasti saab hea, aga praegu ei hakka. Aga Shang-Chi oli tore. Ma andsin talle 70. Sama. Tema story või noh, lugu on nii nagu Marvel ikka. Peame, et see ei ühtegi üllatust, mis puhutab lugu. Et jälle mingi tüüp, klassikaline tüüp, väga suure six-packiga tüüp, on selja pöörand oma suure seksapiiliga tüüp. Täpselt, ja tema minevik leiab ta lõpuks üles, ta on sunnitud oma olevikule, minevikule ja tulevikule vastu astuma ja siis ta võtab justkui selle mantli üle oma perekonnalt ja temast saab siis mis iganes temast sai. Uus see tüüp, jah. Et ja isad ja emad ja kõik need kompleksid, nagu ikka Marvel puhul, eriti daddy issues ja kõik see. Aga peksufilmi. Ja isa probleemid ka, mitte ainult tädi. Siia pidan minema. Ei, see oli ekstra halb näli, see pidi olema selline. Aga fantaasiarikka peksufilmina, kus on hästi palju, nagu mingi 150 miljonit vist kulus puhta CG peale. Mõnus vaatamine, väga mõnus. Action oli tore, see mõnus Jackie Channeli kung fu oli vahel isegi mulle ei meeldinud lõpufight, see oli täiesti mõtetu, mingi suvaline näotu nagu kuredi computer generated jura. See oli väga tore kuna ta oli sõike Hiina mütoloog ja siis ta oli teissuguse vaibiga kui tavaliselt Marvel filmid on et noh, see oli väga palju Hiina pool filmi, või enamus filmist on tegelikult Hiina keeles. Kas see Disney plussi tuli ka või? Ei, see oli eksklusiivselt kinus. Okay. Kus ta läks päris hästi? Ma ei saagi öelda, et ma tavai poisin, ma lähen kütan torrenti kuumaks. Ei. Ta on nüüdseks jahti just juba 200 miljoni teeninud. Et USA-st purustas mingid Labor Day rekordid ja maailmas on ka päris korralikult juba teeninud. Et sellega nad väitsed jah, et me ei olnudki plaanis panna Disney Plusi. Tegelikult nii kui nii, et kui ScarJo kohtusse kaevas ja miljonid nõudis, siis kohe ei paigi mingi ta maha. Vents põhi alt ära. Pane uploadile cancel peal. see oli nagu kuridi kuskil kabineet, see on suur nuppe ja siis nagu vaatad ekraani peal 99% siis tuleb paigi, tuleb aga jah, selle mõttes Simu Liu on tore, et kui seda Kim's Convenience seriaali olete näinud või teie olete näinud Netflixis, siis tema on väga äge seal. Ma nägin Twitteris, kuidas ta on kunagi teinud mingit stockfotosid. Rääkides Netflixis, mina vaatan Daredevil'i seda sarja praegu kolmata too aega. Päris hea on seal. Kolmas oli peale Defendersit. Jah. Aga ma vaatsin, et Defenders siis on isegi mõni tuttav näitleja ära eksinud. Näiteks? See, kes seda Alienis siis nüüd seda... Sigourney Weaver, jah? Jah, just. Minu mõelest oli seal. Sigourney Weaver mängib Defendersis. Ah, ma ei tea, ma ei ole vaadanud. Ma ei ole vaadanud. Oota, vaatame. Kolmas hooaeg. Vähemalt traileris tundus, et on. Aga ma vaatsin teise hooaja keskele vist või kuskile. Vaatsin vist lõppu. Vaatame kohe. Sest teises saavis, mina jäin pole seal, kus ta võitles katusel selle Punisheriga. See oli isegi alguses, aga on küll, jah. Sigourney Weaver. Alexandra. Jeesus, ma ei tea. An original character to the Marvel Cinematic Universe. Aga ma tahtsingi küsida, et kas see on nagu Disney poolt mingi
nagu tehtud kraam või see on mingi Netflix. See oli Netflix ja oma Disney diili. Lihtsalt Marvel on sinna peale. Ja see on Marveli ja Netflixi diiliga tehtud. Mm. Need on kõik nüüd canceldatud või lõpetatud ja need ei seostu mitte kuidagi Marveli. Nad on õhkõrnalt sellepärast, et Daredevilis ikka viskasid viited esimesele Avengersile ja süksele värgile. Aga nagu nad ei öelnud kunagi välja, et Thor lõhkus siin kõrval tänavas ühe peldiku ära. Jah, et sükkust asja ei ole ja tulevastes filmides ja seriaalides viimesed ei näe ka samu nagu näitlejaid. Kas see Daredevili näitlejat ei tahetud panna sinna Spider-Mani? Charlie Cox. Kuulu ütu tasandil ma olen aru saanud, jah. Mm. Et nagu selles põhjust on nad võivad, aga neil on, neil ei ole mingit kohustust, et see ei ole ametlikult otseselt seotud. Ei, aga selles suhtes, et sarja nad on täitsa hea. Jah, jah, et kui nad tahavad, siis nad võivad selle liita, kui ei taha, siis nagu no harm done. Sest Netflixi asjadest Jessica Jonesi ma vaatsin 2 hooaega, väga meeldis. Vaatsin ühe, väga meeldis. Daredevilit nii palju ma vaatsin, mulle väga meeldis. Punisheri mõlemad hooajad mulle väga, oli 2 vist. Nii, oli 2, what the fuck? Ka väga meeldis, teine hooaeg jäi mul pooleli, sest see lugu liikus nii ainult seal, aga kõik see energia, mida John Breton annab, on lihtsalt nii äge. Peaks ära vaatama selle. Defendersit ma pole vaadanud Iron Fist, kuna see sai nii kõva heiti, ma ei vaadanud seda. Oli veel? Luke Cage, kas ütlesid? Luke Cage ma vaatsin ka, ühe hooaja. Seda vist, kas selle oli käinud üks või? 2. Fuck, ja kus nii palju tegid neid kõiki? Vaat. Jesus fucking Christ. Luke Cage mulle väga meeldis. Oota, aga kas Daredevilist peale selle Ben Affleckiga filmi? Filmi ei ole, jah. Ei, rohkem ei ole. Aga sarjadest on siis kain see Netflix ja ma. Jah, Daredevilist rohkem. Selles suhtes juba alainatud tegel on täitsa äge enda tegelt. No nüüd ta muutus ägedaks, et enne enamuste jaoks oli Ben Affleck. Jah. Mis oli mitte äge. Kefa. Koks tegelikult mängib päris hästi Daredevilit. Hästi, noh, hästi, ta mängib hästi füüsiliselt rolli, nagu realistlikult selles mõttes, et see, mida Ben Affleck tegi, oli tore, aga see oli mingi kef CG 2000 alguses. Mäletan, ma lugesin. Ta ei oska Batmani mängida, ta ei oska Daredevilit mängida. Ei, ta oli hea Batman tegelikult. Ja nagu, mis hinda ta maksis sellest, ma mäletan, et kunagi oli artikkel selle kohta, kuidas see Daredevili kostüüm oli niivõrd kitsas, et tegi talle munapiiks, et ta kartis, et ei saa lapsi kunagi. No. Mõtlesin, et maksis talle Jennifer Lopezi. Ja see tuli tagasi ringiga nüüd. Äkki selle pärast jooma hakkaski, läks masekasse ja läks rehab ja jõudis talle. Daredevil pärast. Vaatas, et fuck, keegi mängis minu osa üle. Paremini. Aga nende Netflixi asjadega on see nagu miinus, et mul vend üritas neid ükskord vaadata suvalise järjekorras. Ja ei, see on halb, sest sul on vaja ju vaadata Daredevil, 2 hooaega, Jessica Jones, Luke Cage, Iron Fist, Defenders, Daredevil 3. Reaalselt peakski vaatama õige ajaliiniga niimoodi, et ma vaatan 2 hooaega ära, siis ma lähen nüüd järgmise sarja peale, siis ma toen Daredevilisse tagasi. Sest nad on niimoodi üles ehitatud, jah. Sa pead vaatada ühe hooaja ühte seriaali, teise hooaja teise seriaali, siis tuled tagasi. Olen, kuidas sa arvis ole saanud, see on reaalsus, milles me elame. Ja. Kõik on kuredi oma vahel seotud. Sest vend vaatas suvalis järjekorras, tal oli see, et okei, ma ei saa mitte midagi aru, mis toimub, kes need tegelised on, et läks lihtsalt tagasi, hakkas vaatama õiges järjekorras. Aga, jah. See on põhimõtteliselt nagu koomiksite lugemine, sa kuredi loed ämblik mehe koomiksite, siis täiesti suvalisel hetkel lendab sisse mingi suur universumi sisene event, mis on seotud kõikide teiste sarjadega, et seda, sellest aru saada pead kellegi teise koomiksid ostma. Aga jah, see on siil ka tore. Karakter, kellest polnud varem kuulnud. Üks üllatus seal oli, jah, see üks briti häälega näitleja. Tony Leung on lahe. Kui Tony Leungiga olete kokku puutunud Hong Kongi kino kaudu, Internal Affairs ja nii edasi ja tema lugematud filmid, siis ta andis väga palju sellel filmil juurde. Et ikka tõeline kaliiber. No Michelle Yeoh ka on kaliiber selles mõttes. Et no ega see Simul Yeoh ei ole nagu halb näitleja, aga ta on nagu ta on noor näitleja. Sa näed näost ära, et tal ei ole seda range'i, mis on näiteks Tony Leungil lihtsalt. See on nii kaua tegutsenud juba näitlejana. Okei, Hollywood ja siis publik vaatab, et oh jah, näe Marveli film andis Tony Leungile võimaluses ära, ta mingi tüüp on mingi 50 aastat näitlenud juba jätka rahule. Aga jah, ja need lõpuasjad, mis seal juhtusid, midagi me ei spoilida midagi, olid huvitavad. Ma räägin siis nendest post-credit seenidest. Üks oli? Vihjasid sündmustele, mis on tulemas. Teine oli sõka, jah, obviously. See teine, oota, teine oli see. Üks nendest oli lahegedas, kus on oli tantsimine.
Jah, see oli esimene. Ja. Teine oli see õde. Ah, see oli lamp. Jah, jah. Mm. Ah, jah, jah. Selge. See oli teist lamp. Hästi aru saada jutugi. Jah. Kes teab, see teab. Mm. Oo. Oh. Ja Witcher Nightmare of the Wolf ei olete vaadanud. Mis on? Witcher see... animafilm, mis on välja antud vahepeal. Kus kohas? Netflixis. Netflix tootis vahepeal animafilmi sellepärast, et ta nii kaua peab ootama Witcheri teist omaga. Ja see vist tuleb detsembris nüüd. Jah. Mm. Ja see põhimõtteliselt on eellugu Vesemerile. Mm. Vesemeri elu. See raamatutes on Vesemeri kohta ja mängudes ka tegelikult on ju tükiti. Vähe on suhtem. Jah. Ja see nagu selgitab päris palju ära, kes ta on, kus ta tuli. Ja pluss selgitab ära ka selle, mida raamatutes ja mängudes on väga vähe kajastatud, mis juhtus Kaer Moreniga. Miks ta on nii hävinenud Witcher 3-es või juba Witcher 1-es, miks ta on raamatutes hävinenud, mida tähendab The Sacking of Kaer Moren, mis on raamatutes ja mängudes läbi käinud. See... Aga kuskil ei ole seletatud, mis ei, on... Ei, konkreetselt mitte, alati on öeldud, et midagi juhtus seal. Ja see on ju selgitab ära ja näitab ära, mis see juhtus. See on mõttes väga väga loori täide ja väga ilus animatsioon. Studio Mir tegi sama, kes siis tegi selle korra The Last Airbender. Selle Angi seikluste järelugu. Et väga kvaliteetne stuff, see on ikka. Täidab seda auku, detsember on vasti käes, nii et... Ma olen valmis. Ragnar, kas siin terutavad keepides mehed ka? Terutame Henry Cavill, sest noh, olgame ausad. Come on. No isegi Sten mingi. I would go gay for that. Nagu. Selge. This is safe space. Sa võid öelda välja, mis sa mõtled. Mm-hmm. Ei, ma ei mõelnud mitte midagi. Ma võtsin teie välja ütlemise kuulda. Okay. Mm-hmm. Aga näiteks väljatanud planeerib siin... kes seda lekitas. Igates üks allikas lekitas, et ilmselt tuleb Dishonoredi seriaal ka. Miks mitte? Neil on see plaanis, et jah, lugu ja, on tore. Mäletan, kuidas mul oli Dishonored alles oli, kolm nädalat tagasi kõva kettel. Panin ta sinna ja siis kustutsin taas ära. Ja see, kuidas sul kileskoopia läks, siis... Ja, selle ma müüsin maha. Müüsin enda One X-i maha lõpuks. Ja siis panin kaasa Dishonored 2, mis oli kiles, ja NBA 2K17 promo, mis oli kiles. See on mingi isiklik vim, see on või vastu. Ei. Lihtsalt see vist jõudis enne Game Passi, kui... Ja see jõudis enne Game Passi, kui maksin seda lahti. Nagu Stenil Devil May Cry 5. Sest ma mõtlesin, et ma ei hakka teist osa mängima, kui ma ei ole esimest lõpetanud. Aga lood on täiesti vist... Aga esimene on pooleli. Aastaid olnud juba. Oota, kas esimese teise osa mingi lugu kattub ka kuidagi? Samad tegelased. Jah, see on see, mis ta fucking nimi Korvo. Oli. Korvo, jah, vana Korvo peest on seal. Vana Korvo ja tema siis... Korva. Mm-hmm, vana Korva. Tema nii öelda siis järglane, ütleme nii. Mm-hmm. Ma ei taha spoiladada. Okei. Okay. Ja siis selle teisele... Korva juunior. Teisele tuli ju lisapak, see... Korva ja Korva. Tehtavate... Kurat. Tehtavate outsider. Tehtavate outsider ja päris palju lisapak. Oota, kolmas on ka või? Ei ole. Veel mitte. Okei. Aga küll jõuad. Nad on hõivatud ju mingi vampiirimänguga ja selle Deadloopiga. Redfall. Redfang. Something. Oli vist Redfall, sest see oli täiesti mingi selline lolli nimega mäng. See teine vampiiriseeria mängu free to play asjad oli ka. Fucking... Blood Rain mingi... Blood Rain. Blood Rain on... Vampire the Masquerade. Blood Hunt tuli nüüd välja. Ja kus siis vahel tulid artiklid ka, et G2A ja teised müüvad seda mängu. 20 eurt see. See on tasuta. Loe alla. Täiesti pekkis. See on nagu miks Fortnite. No, aga inimesed ostavad. See ongi see, et noh, miks sa müüd, sest noh, ilmselt on nõudus olemas. Raske on ju googeldada. Kuidas sa mõtle, kui sa maksad 20 eurt ja siis saad vastu lihtsalt selle Steam'i poe linki, kus sa tasud talle laadida. Ilmselt saama. Tegelikult saad mitte ka. Et noh. Ja enne kui viirus, veikudud ning viiruse tegijatele raske googeldada, kuidas filmi teha, siis ilmselt on väga raske. Mulle meeldis, et need seenid, kus seal linnahalli katusel, kus on kolm laipe, siis kaamera mingi värisedes liigub iga laipa juurest eraldi läbi. Ja mingi vihma tilk oli seal peal ka. Tee uus tuubel siis või? Tee siis pekkis, see oli nii hea. Sa filmid seda nii pikalt? On maja.
nuudivad seal inimest, nagu lihtsalt käivad ükshaaval taskud läbi. 5 minutit vaatad seda, kuidas kuredi näperdatakse mingit venda. Ja siis mingi koer lõugas on. Yeah. Ja siis Helen Kõpp lihtsalt seisab nii ebamugavalt, sest ta nagu, nagu ilmselgelt pole nendes kuredi tanksaabastes kõndi mis arutanud. Läbi kogu filmi Helen Kõppil oli ilmselgelt ebamugav kogu aeg nende riiades. Juhu, nad käisid maha jäetud kohtades, ka Helen Kõpp mis umbes nende ringi. Juhu, ma ei katsu seda seina. Fantastiline fantastiline film. Aga see, kuidas see nagu ellu oli toodud, see oli nagu absoluutselt kaugel fantastilisest. Jah, ja noh, see on mõttes, seda filmi ei saa hinnata ju traditsiooniliste kriteeriumite alusel, seda esitleks. Ma arvan, et nagu seal on see case, et vaata nagu noh, hästi paljud asjade puhul, et sul on enda vaimusilmes nagu ideaalne film valmis, aga siis sa pead nagu tegema seda hakkama, siis ma fuck, Kret, ma ei oska. No, aga mul on idee sellest, kuidas ma olen mingi kredi fucking võrksukkades ja mingi kredi ogadega kaasimaskis ja mul on katana on selja peal. Jälle, me oleme interneti ajast, YouTube on olemas. Iga mingi 25 miljonit kanalit, mis räägivad selle, kuidas filmi teha. Vaata neist paar läbi, no natuke näeks on paremini. Uhtav, kes see film on kokku pandunud Windows Movie Makeriga? Effektide kohalast tundus küll, jah. Kunagi algus juba käisi. Kas seal oli et, efektid? Algus tiitlid võtta see. Aa, jah, jah. Siis kui, siis kui sul on see, mulle meeldis, et tal oli mingi väike klipp, siis ta oli nagu kogu aeg asendanud seda. Aga seal oli vaata nagu kaks erinevat fonti. Eks siis on nagu point on selles, et see on mõeldud selleks, et sul on nagu tegelase nimi, näitle nimi, kumba on ju, kuidas pidi, aga seal jättis sellise mulje nagu Helen Kõpp mängiks nagu seda Susannat ja mingi siuksed värgid, et üks on nagu hästi suures teksti, siis teine on väiksemas. Ja kui sa mõtled, miks film nagu operaatori töölt, okei, okay, kaamera töölt, operaatori töö, kuidagi imelik öelda, halb välja näeb, siis sellepärast, et lõpus on kirjas, et kaamera töö, kõik näitlejad. Heli, kõik näitlejad. Eks siis iga üks võttis oma mingi mobiili kaasa. Ja filmis. Filmitud Samsung S10-ga. Ei, no, ma ei tea, mis kaamerad nad leidsid. Tänapäeva mobiilid... See? No, see film ikka paremini. Tänapäeva mobiilid filmivad mingi 4K 60fps pilti ja ma saad ükskõik, mida seal muuta. See saab 4K filmida, aga siis läks jumala suureks see fail, siis ei mauks ära. Aga jupiti ju nagu nii filmidega, see ühes võttes anti tee seda. Seda küll. No jah. Igakord võtad välja. Ei, no, läpakas ka, sa vahepeal oodake, paus, lähed ära, lähme edasi. Ja sellele telefonile saab panna selle suund mikri ka vaata. Ja tegelikult telefonile saab välise kuvakette ka järele panna. Kõik on olemas, osta.ees poole hinnaga. Mulle meeldis see pikk tseen, kus Helen rääkis, kuidas viirused sünnivad, siis vahepeal kaamera läks fookusest välja. Kaamera meie lihtsalt mingi pask. Ma ei tea, ma arvan, et ei vaadanud, kui lihtsalt pime oli, vaata, see ei näe, et kuridi fookus kogu aeg muudab ennast. Ja siis teil oli see äge lõpu, olgis lõpu, jah, lõpu tseen, kus ta siis põlevad nooli viskas sinna maija, mis on põlema panid. Kaamera otsis fookust kogu selle aja, mis nägi, on pidi nagu vingi välja nägema, et tulistab välja põlevad nooli, aga asja oli fookusest väljas ja mitte, et oleks püsivat olnud, kogu aeg läks fookusest välja. See on see, et sama keis, jah. Mulle meeldis see ka, et tegid suht filmi alguses mingid seen, et oh, vaata, teeme siin Molotovi kokteili ja viskame selle vastu seina lõhki ja siis mingid järgmistes kaklusseenides, nii-öelda kaklusseenides, kasutasid mingi kolm korda seda, mingi lampi viskasid kuradi vastu seina või vastu põrandat ja siis kaklisid seal kõrval. Ja sa nägi, kuidas see lae alune selles vanas majas läks nagu tossu täis. Ma mõtlesin, et jumal tänate, et see klaas ees. Ja siis tuli mingi üks üksik see katt ja vaatad, aah, okei, nad ootasid, kuni see lõke väikselt kustub. Ja, sest noh, surm ja mingu kaasi mürgitus ja kõik see ei ole tore. Aga ei, see on see omaette ooper ikkagi, et peab ikka kõvasti vaeva või siis üldse mitte vaeva nägema, et sellist filmi teha. Vähemalt on julge mees ja julgab oma... Julge naine. Naine. Või jah, naine, sorry. Mõlemad. Julgab välja tulla siukse sitaga. Igaks julgeks täpselt, jah. Oleks nagu mingisugune enese kriitika või tsensuur olemas, aga tema on ilmselgelt seda pole. Tema argument sel sõpruse esikel oli ka... See, et kõik ütlesid, et ma ei saa sellega hakkama ja et teda nagu tehti maha selle filmi tegemise juures. Ilmselt ta viitas sellele
pean saama näitlejaks, muidu suren Facebooki gruppi, kus ta pani oma klippe üles filmist ja kutsus näitlejad. Kõik inimesed seal kommentaarimis küsib, paskas on, kuhu sa võid kutsud, et õigustatud küsimus, kind of õigustatud küsimus. Mm-hmm. Ja enamus olid nagu negatiivsed kommentaarid, mis ta võttis sealt selle nagu siis ilmselgelt südamesse ka. Mm-hmm. Aga ei, tore film. Levis see ilmselgelt ei tule. Et... Mm-hmm. Teli ja filmi riul. Ja see ei olnud sadu inimesi kohal. Aga no, on meil veel midagi. Neli ka uhha teid tule ka, sest filmiti mingi Nokia 30-ga. Death Stranding Director's Cut'i viimane trailer tuli välja. No. Tundub päris, arvutel tuleb ka, jah. PS5. Okei. Okay. Kus see ritsikad on? See mõttes lahe, ma saan nüüd alati olen tahtnud sõita selle võidu selle teiste mängitega. Mm-hmm. Lõpuks ometi on sellest mäng tehtud. Ja, robotid aga... kõnnivad sinu pakkidega sinu juures. Siin selles mängus saad teistega võidu sõita. Mm-hmm. VRC 10. VRC 10, Rally Estonia radadega. Mm-hmm. Siin on mis iganes, kus iganes need asjad on. See mingi uus osa, mis tuli välja hiljuti või? See ja. Tuleb. Tuleb, või? Või on juba välja. Ei, vist peaks olema juba. Okay. Jah. Jah, see on mäng. See on veel üks nendest viimastest VRC mängudest, mis tehakse Nikoni poolt või? Mm-hmm. Või on nad välja endad, ma ei tea. Big Ben on välja endad minu tõde. See PlayStation 4 ka või? See on PlayStation 4 ka või? Nikon ja KT ja, Racing. Ja. Okay. Xbox One, PlayStation 4, igal pool. Switch vist isegi. Igal pool. Okay. Igal pool. Igal pool. Eks siis Stadia, mm-hmm. PS4 pult ja ruti. Jah. Epic Games ja läheb. Mm-hmm. Pole ka ammu mängid ühtegi võidusõidu mängu. Jah, võt, nii, siuka saada. Mälu mahuga on ka juba see, et ega me siin pikalt möli seda ei saa. Ja ainult tund ja viskid seitse veel. Meil on mälu ka nüüd seal. Meil on 2 tundi aega möli seda. Nagu. Ei. Ta või, millest? Millest? Oleme peaaegu 2 tundi möli siin juba. Põlume laega on. No nii. Tuli märk, et on aeg lõpetud. Ah, jah, see on vaata, kui kõne on ja siis kaua sa mölised seal lava peal? Aitäh teile! Aitäh, me jõudsime võiduka lõpuni! Aitäh, ema! Aitäh, isa! Heakene küll, selline oli tänane saade, selline on meie uus pult. Just. Jah. Korraga pealegi lihtsalt. Wow. See ei taustale mängima. See on päris hea beat ju. Okei, aitab küll. Kohtume teiega järgmises saates. Tšau. Tšau.